Já, reynum aftur. Aha, Hvernig kemur þetta út núna? þetta er búin að Þegar starta. þú ert maður að fylgjast með. Have you restarted? Hennar. Og við erum hérna með skák Guðmundar og Jóns Viktors. Ég veist, ég hljóttu bara að skara. Það ætlaði ekki hægt á myndan nokkar, sko. Jón ætlar að Jón ætlar taka að kók hafa að þessu. Já. En ok, núna þetta hangi hjá okkur. Ég ætla með svartreitabiskup. Það er verið að hann hefði hvítrita. Nú við? Fyrir hvað Guðmundur hefur unnið. Ok, vorum eitthvað aðeins eftir á þarna? Já, ok. Það ég verið að horfa útsendingu og staða fyrir skjá. Guðmundur vann bara allir. Já. Ok, en getum við tekið bara erum við myndarlega sín. Það hendur þetta með Hjörvar og Davíð bara upp. Þáttu líka mynd að hluta að við séum með það með hérna myndarlegar. Þeir eru Guðmundur og Jónasson sem eru mynd. Þetta er Hjörvar og Davíð í ykkur tímaræki. Hjörvar og Davíð hérna, já. Og Davíð henni aftur í svona einhverju erfiðri vörn. Hann er hálf tíma. Nei, hann á þessu sépum í einhverju stöðu. Leikurinn núna, en það ekki allt onni. Örreilega drepa 1, 2, einhver háþrú, úf. Háþrún er bara svona eitthvað tímarækspanik, sko, hann fellir bara tíma hérna. Hann á ekkert svarinu. Já. Ok, hann að Hjörvar vinnur þarna, hann er þá... Ok, hann að Hjörvar... Já, ok. Og Hjörvar komin í þráhála, Gummi líka, sem vinnur Jónasson. Já, Gummi getur ekki komið á óvart hérna, hann hérna... Ætti ég að uppfæra þarna töfluna? Já, við getum líka séð stöðuna eldstöð hérna. Já. Við sjáum í Hjörvar og Guðmundur 3,5 vinning eftir 4 umferðir. Jóhann og Arnar næstir með 3 vinninga. Og við ætlum að reyna að gera klart fyrir 5. umferð sem hefst innan skams. Já, það vonandi að ganga betur, við sýnist það svona í YouTube-ræði. Þetta er allt annað virkaði núna, segir Angel Falcao. Flott, hvað það er að. Þá skulum við reyna aðeins að koma þessu betur í gang hérna. Öllu saman. Ef við að fá kannski Helga og Magnús. Já. Nú kom inn sem varamaður hérna á síðustu stundu. Það byrjaði ekki vel, tapaði fyrir Gunnari Frey. Já. Guðmundur Kjartansson. Örn. Og Jónasson. Það er skítinn töflu. Já, hvernig verður að stilla fyrir næstu umferð? Hún er ekki komin á stað. Neyra hérna. Hvað er í gangi? Hérna var... Braga Davíð.
Þannig að fyrir 15 fyrir stað. Þá erum við komin með Helga og Helga og Magnús Örn. Já, Helgi Hjaltur minn og Magnús Örn ára eldri, hann ég telt alltaf Já, við þessi stráka sem ég gamla dag. hvernig gekk sem þess Skólamótum. Gamla daga? Það gekk nú ekkert sérstaklega. Nei, það ekki. Ég náði nú að vinna Helga á öðrum landsmóti. Já, Nú það nátt að fara að grenja einu sinni, en það var það voru nú einhver 10 ára. Hann vann það mót, sannsögðu. já. Við sjáum hérna á myndunum af keppindum að Helgi Áss virðist vera með eitthvað grimmilegan kött þarna fyrir aftan sig. Spurning hvort það sé að taka menn á tauga með þessu. Magnús einbeittur. Já, Helgi mér framstæður í umdæðinni, hann er eiginlega koma okkur hérna í okkur skjöldu. Já, Þetta var hvað, var þetta ekki bara einhvern svona drottningaundveri? drottningarnir, já. Svona. Já, Magnús Örn er ekkert mikið að breyta sínum byrjunum. Mjög klassískan stíl svona. Magnús. Já. Fast heldina á sína byrjanir. Teflir bara mátu 10-4, það er Nimsinn og drottningaundveri. Já, einmitt. Allt á F með hvítu. Nú erum að fá fréttir af því að útsendingi virðist vera í betra standi núna heldur en áðan. Byggðust velveringar á því að útsendingi var svolítið þung fyrir okkur, verandi með alla keppendur í beinni gegnum Zoom. Og vonandi helst þetta hjá okkur. Menn er að spyrja henni stöðuna, ég skal bara segja hvernig hún er í augnabygginu. Já. Hérna. Hjörvar Steinn og Guðmundur Kjartansson eru eftir 4 umferðir með 3,5 vinning. Með 3 vinninga eru Hannes Hlífar Stefánsson, Jóhann Hjartarson og Arnar Gunnarsson. Svo kom Helgi Áss og Jón Viktor með 2,5. Það er minna. Það er minna. Þetta er svona, jæja, fer að þróast. Magnús Örn er ekki ennþá kominn á blað, já, hann byrjar ekki vel. Nei, ok. Tapaði fyrst umferð fyrir Gunnar Frey Já. og búinn að tapa svo fyrir Róbert Lagamann, Guðmundi Kjartanssoni og Jóhanni Hjartarssoni. Hann kom inn í mótið bara Eiginlega síðustu stundu. alveg á síðustu stundu, já. Þannig að undirbúningslaus. Við sjáum Magnús var að drepa henni síðast á C5 með biskup og virðist hafa komið sér þokkalega fyrir eftir byrjunina. Helgi leikur E5 og þá er spurning hvað Magnús gerir, hvort hann bakki á D7, gerir það já. Næsta leikur getur verið riddari C6, geti Helgi hugsanlega hrifsa til sín frumkvæði á riddari E4. Það er ýmsir leikir sem getur verið að koma á hvítum hérna. Biskup G5, B4 jafnvel, hrókur D1. Það er aðeins auðvitað að finna leiki fyrir hvítan, hann er með rýmur á tafl. Riddari C6 kemur núna já. Helgi er tölvörin tíma á byrjunarleikina. Já, hann er eins og kassfangið, hann er svona full góður við því að lendi tímar ekki. En hann er með mjög fína stöðu hérna, þess miður. Valdar þetta FNP og með gott rými. Alltaf hróki ekki stutt. Pressa á piði. Spurning hvernig hann já, hann er einhvern veginn getur, hann heldur mönnum vinna, hann er með rými, hann er með klassískur í þessum fræðum og Já, hann er ekkert að létta stöðunni. nei, Valdar þetta FNP er oft aldrei óþægilegt í þessum stöðutypum, þrengir mjög að svörtum og gefur hvítum ýmsa reyti til að vinna með. Það er líklegt að Helgi fari í einhverjar aðgerðir á kóngsvagnum, hann er ekki búinn að hróka ennþá. Heldur í opnu að leika leikjum eins og H4 eða eitthvað líka og sækja kóngsvagnum.
Magnús var að leika síðast riddari E7, riddarinn getur verið að leiða niður til G6 þar sem hann kemist kannski á F4 eða heldur áfram pressunu á F5. Helgi ákveður loksins að hróka já. Hrókur E1 valda piði betur. Nú er spurning hvort að Magnús sé að veltaði fyrir sér að taka á F3 mögulega, kannski smá áhætta fólkin í því, hann leikur hrókur C8. Þetta er alveg traust samt. Mér er að fara að lítast aðeins betur á svörtustöðuna heldur en áðan. Já, sammála því. Aðeins farin að laga þetta til. Riddari F4 vofir alltaf yfir hvítum í stöðunni. Getur óþægilega leikur að fá þessu. Helgi komin yfir 30 sekúndur. Menn virðast ekki hafa ráðið alveg við að lenda í tímahryggi, ekki eins vel á þessum vefþjóni eins og öðrum af því að eins og kom inn áðan það er ekki hægt að leika fyrirfram, það er ekki hægt að gera prímúv. Já, nokkuð sem hafa verið að falla tíma kannski ekki náða að venja sig við þetta. Já. Svo Helgi komin yfir í 14 sekúndur. Var að leika biskup B5. Sennilega ekki ánægður með stöðuna eftir byrjunina eða allavega ekki eins og að leita út. Riddari D til F8, þetta er traust hjá Magnúsi. Skiptir Helgi upp, spurning hvort það ætlaði að létta aðeins á stöðunni. Riddari E4 já. Ég spáði að Magnús fari að leika fljótlega riddari F4. Kannski koma hinn riddarinn með á G6. Kemur líka til að reyna að bakka með biskupinn á E7. Hann leikur riddari F4. Og svo bakkar hann, heldur biskupnum. Það hefur verið gott fyrir Helga að ná uppskiptum á riddarinn á E4 og biskupnum á C5. E3 já. Gæti mögulega, já það leikur biskup A6 já. Gæti mögulega reynt að leika H4, H5 til að þrengja enn meira svörtumörunum. Hrókur D5 nú verðist vera að fara svolítið fram og tilbaka með þetta. Helgi er alveg á lakkinu. Já, hann fellur á tíma já. Og sjáum það á myndinni að Helgi er ekki ánægður með sjálfan sig. Hann falli á tíma þarna. Magnús nær sér sem fyrsta punkt í mótinu. Og við erum með stöðuna hérna. Við reynum að uppfæra hana eftir hverju. Já, ég er að unni því að ná hann upp. Reyndum aðeins eftir að fara á. Svona. Það eru nokkrar skákir ennþá í gangi í umferðinni. Við ætlum að kíkja aðeins á skák Jóhanns og Guðmundar. Við sjáum skákina hjá Jóhann og Guðmundi hérna, sem að Jóhann er með mun betri tíma og auk þess manni yfir. En Guðmundur er búinn að búa til einhvers konar fortress þarna á kóngsvagninum. Einu leiðin fyrir Jóhann til þess að vinna þessu stöður er að ná piðuna H3 og er hann að gera það núna, virðist vera, að þá er spurning hvort að við fáum jafnvel gamla góða mát með biskupa riddara hérna. Já, mér hljóta nú að finna það. Jóhann er náttúrulega mörgum betri í tæknilegum málum í skákinni. Nú getur hann ekki leikið H5, þá drepur Guðmundur, þannig að Jóhann þarf aðeins að laga þetta til. Það er auðvitað viðbótartími, auka 2 sekúndur á hvern leik, þannig að Jóhann hefur nægan tími í þetta. Kemur riddarinn á F4, þannig er hann H5-1. Þetta er lipulega gert hjá Jóhanni. Kemur kónginn fyrst, það liggur ekkert á. Svo kemur H5. Svo ýtir hann væntanlega piðinu upp á H6 og kemur síðan riddarinn með stöðu til þess að skáka kónginn, reka hann ofar á borðið. Spurning hvort að fara með hann á E6 og F8. Nei, hann ætlar með hann á F6. Á einhverjum tímapunkti þarf væntanlega Guðmundur að fórna biskupnum fyrir piðið. Þetta er ekki auðvelt auðvitað fyrir hvítan.
Riddari F8 á skák. Ok, og hvað svo? Kóngur E7. Hótar, Fiskur F6. já, hann er bara ekki mót. nei. Hann kemst nú ekki gegnum þetta svona. Nú við. Svona, og þetta Riddari F6. Já, það er má. Já, hann verður að fara á H7, þá verður hann að fara út. Valdar hann biskupinn, svo kemur Riddari F6 og svo H7. Og þá fær Guðmundur ekki einu svona tækifæri til þess að fórna biskupnum. Nei. Þetta var tæknilega mjög gert hjá Jóhanni. Þetta er dronninguna. Ok, og Guðmundur gefur þetta. Já. Fleiri skákir sem eru enn í gangi í 50 umferð eða hvað? Já, hvað? Það er, nei, hann er lokið. Henni er lokið, já. Þá gerum við okkur klára í 7. umferð. Líu tapaði gegn 3. Já, Guðmundur var sérst eftir, en Jóhann settur hann að strykja reyningin. Helgi Ást tapar hann Magnúsi. Jón Kristinn vinnur Róbert Lagamann. Þá er Jón Kristinn kominn með 3 vinninga. Róbert með 2. Hannes vann gegn Gunnari Frey. Gunnar Frey er ekki náð að fylgja eftir góðum úrslitum í fyrstu umferð. Hannes var kominn 4. Bragi tapar fyrir Vigni. Bragi enga veginn á þessari strik hérna. Hans með hálfa vinning. Já. Vignir hins vegar vinnur er kominn það 2 hálfan. Ekki gott móti honum heldur. Og Arnar vinnur Andra Ás. Arnar har komið 4. Hann stendur vel. Davíð Kjartansson vinnur Guðmund Gíslason. Og við erum komin hérna með skák Guðmundar og Hjörvars stað í 7. umferð. Þeir eru báðir í toppbaráttunni eins og við höfum komið inn á. Já, Guðmundur og Hjörvar. Já, Hjörvar er með 4,5 og er efstur, beinn eftir Augnablikinu. Beinn eftir, já. Í öðru sæti eru Jóhann Hjartarson með 4 vinninga, Hannes Hlífar og Arnar Gunnarsson. Hálfu vinningi eftir Hjörvari. Já. Sem er svartela á móti Guðmundi Kjartanssoni. Guðmundur með 3,5 getur jafnað Hjörvar ef hann vinnur þetta. Guðmundur og Hjörvar einmitt heldu spennandi skák í lokaumferð á Íslandsmótinu. Það hafði Guðmundur einnig hvílt. Já, mikið dramatík í þeirri skák. Mikil dramatík. Já, Hjörvar þurfti að vinna til þess að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn og var með unnið á tímabili en missti af því. Guðmundur tryggði sér sigur í mótinu með jafntefli í þeirri skák. Þeir hafa telt áður þessa byrjun saman, ef ég man rétt. Já, mér rámar í einhverja svona svipaða skákja. Já, sjáum að Hjörvar er búinn að leika þarna F5. Tryggir stöðu riddarans á E4, leikur svo biskup F6, smá press á miðborðið. Það er lítið óvenjulegt fyrir svörtu drottninguna að vera þarna C8, en við sjáum hún valda biskupinn á B7. Stundum í svona stöðum sem að hvíti getur, ef biskupinn er óvaldaður á B7, nýtt sér einhver trikk til þess að opna skálínuna. Já, síðast fyrir þetta var fyrsta tapið hjá Guðmundi, hann er með 3,5 vinning. Já. Var þarna, já, með efstu mönnum. Er nú alveg ennþá í toppbaráttunni mikið eftir. Við erum komin í 7. umferð af 15. 40%. Já, gamli prófsturrenningurinn er í lagi. Og sjá, aðstæða hvort það sé mikið hérna. Við fáum Hjörvar í betri mynd hérna, svona. Sjáum við bara augun á hann reyndar en. Já, sjáum einbeitinguna. Þessi riddari er að fara að hoppa hann inn á E6. Já. Þetta verður smá vandamál. En Hjörvar tryggir hérna
tryggir sé fyrir rittarinn með þessum afleik, alltaf svo losa sig við henni rittara. Já, spurning Jafnvel með rittar F8, já. Rittar F8 og já, þingar hann uppskipti. Það er ekkert endilega víst að endatafli sé svo gott ef að rittararnir fara út af borðinu vegna þess að hvíti biskup er svolítið í hvíti pliðan á miðborðinu þannig að Guðmundur reynir að opna stöðuna honum með F4. Þó að biskupinn og svörtum sé þarna svolítið lokaður inn á B7 þá sjáum við að svarta peðastæðinu þannig að svartur er með helstu peðin sínum Hann svörtur. drepur F4. Já, Það er E4, já E4 og kannski G4. Það er svona yfirmentun. já, mögulega. Hann drepi ekki núna og leikir bara E4. Og opni þetta bara. Já. Ég held að verða að gera það, annars... Já, annars er hann bæði veikur á mögulega G-línunni og E-línunni. Það er spurning hvort að Hjörvar flytji mennina sinni yfir á kóngsvænginn. Já, þannig að það... Kannski drottning F8 eða... Já, drottning F8, drottning E8. Það er þetta G6, já. Það er líka möguleiki. Koma hinn að hróknum yfir, mögulega. Einhverjar aðgerðir á kóngsvængnum. Guðmundur gæti auðvitað að fara með kónginn líka á eitthvað flakk, leikir kóngur F2, hrókur G1 og fara með kónginn yfir á drottningvænginn. Drottning D8, já, hann er kannski undirbúið að hrókur G6 og drottning H4 núna. Við satt ykkur að Jón Viktor Gunnarsson er búinn að vinna gegn Guðmundi Gíslasyni. Já, strax bara. Bara strax. Já, sjá hvort það hafi verið ykkur glanspartí. Já, það tapaði manni þannig bara einhvers staðar. Já, Hjörvar. Já, spurning hvaða stöðu maður myndi vilja hafa hérna, ég áttum ekki á því. Nei, það er ekki öll að segja sko. Drottning F2 valdar allt og nú er erfitt fyrir Hjörvar að auka pressuna. Reynir að virka hrókinn A-línunni, þetta er náttúrulega sniðugt hjá hann. Já, þetta laga sína stöðu, kom í 3 hálfvinning, hún tapaði tveimskákum, tapaði fyrir Guðmundi Kjartansinni og Hjörvari. En hann getur ennþá blandað sér í baráttuna, klárlega. Þetta er svo svakalega langt mót, eins og við sögum að hann 15 umferðir, 16 keppendur sem tefla allir og alla. Þannig að það er nú ekki mjög alvarlegt að menn tapa einn og einni skákinn á milli. Nei, það er nú... Já, það er enginn að fara að hreinsa neitt hérna, sko. Nei. Þetta Hjörvar farið vissulega vel á stað. Bara búin að lega á jafntefli við Hannes. Já, byrjaði á jafntefli og vinna. Já, unnum eins og Braga, Andra Áss, Jón Viktor og Davíð Kjartansson. Það setur hrókinn á E-línuna. Spurning hvað þetta gerir við hennar biskup, hennar B7. Það er svona aðeins illa gerður hlutur þannig. Illa gerður hlutur, já. Er þetta ekki... Njá, ég veit ekki hvað að segja. Þetta er kannski bara... Jættir og slett. Er einhverjum betra, hver er það? Er það hvítur? Nú var hvítur auðvitað valdapeðið á E3 virðist vera. Svo ekki G3 eða það verið. G3 getur komið til greina. Það kemur kannski dronningina 4 eitthvað inn á hann. Já, hann er kannski smeykur við það núna. Þetta er kannski bara í gamla góða dýnamíska jafnvæginu. Það leikur hrókur G3, já. Og Hjörvar opnar skálinu núna. Skálinu núna, já. Við sjáum að biskup F3 skilur Spilur hvað þetta byrja dronning E4 skák? Já, Nei, ég veit ekki. mögulega. En nú er biskupinn allt í náttúrulega virkur á skálinu, hann er Guðmundur leikur biskup F3. Dronning B7 setur Já. skálínuna. Heldur smá pressa á hann núna. Drepur kannski drottning G2. Hjörvar að passa upp á G7, Já. þannig að hann skiptir upp. Ég held að myndi halda dronning minna og nú kemur hrókur B8 setur á BP. Getur ekki valda. Já, E4 ekki, hann leikur E4. já. Hrókur C4 kannski hérna kemur kóngin strax. En svartakókur kemst á F5 í tæka tíð. Já. Það er að snúast algjörlega.
Hvíti hrókur er svolítið passífur en hann þarf að valda B3 það þarf að leika hrókur C3 og hann leikur kongur E3 þá er svolítið tíma eins og Ingvar sagði að koma kongurum yfir á E6 F5 eða eitthvað líka. Þannig að Hjörvar með yfirhöndina. Jóhann Hjartarson er búinn að leggja Helga Ásp Grétarsson á velli. Já. Jóhann er komin í 5 vinninga. Hann heldur pressuna á Hjörvar. Sem að Guðmundur eitthvað hann að létta á sem að fórna peði nú ekki vissum að hafi. Já, Nei, hann kannski. er að virkja hrókin en má ekki bara drepa B3 svo hotta ég skáka F3. Einmitt. Þetta verða, mátt gefa bara hápeði. Já, sem að svarti kongur kemst bara inn á E6, E5 og D4 og þar og... Svo leggi bara hrókur F3 og drepa F4 núna. Nú hann valda peði bara. Já. Já, það er sjálfsögur óþarf að gefa. Já, eða hvað? Já, kongur D3. Getur tekið F4 núna, hann getur líka leikið hrókur D4, gera þetta já. Já, þetta er svona smá dans, hann hefði getað að fara í þetta strax en Já. svona aðeins að þreifa Guðmundi þennan. Já, býttu nú hægur. Kongur E3 og góða leikur. Kongur E3 og góða leikur og nauðsynlegt að stoppa svarta konginn að komast inn á D4 þannig að hann þarf að fórna peðinu. En er þetta nóg fyrir Hjörvar eftir kongur D5 og skákar eitthvað sér D3 eða hvað? Skáka D3 og D4. Heldur tveim PM, sýnist þetta að vera vel gert, besta sem þetta er að gera. Hrókur D4 núna bara. Það ekki. Vinnur það ekki. Jú, og svo kongur F4 fyrir. Kongur F4. Loka hvíti konginn úti og ítir Lömun. Já. Þetta Gerir það. er lærdómsríkt. Já, Hjörvar tók því smástund til að Já. vera alveg viss. Alveg pottitur á þessu og Og svo nú kemur bara Já. hápeðið í öllum leikjum, þannig til að vera eitthvað annað. Já. Þetta með strafning. Nú, getur. Það er óþarfa leikurinn. Þetta var lipulega gert hjá Hjörvarinn. Mjög lipulega gert. Vinnur hérna góðan sigur á Guðmundi. Nú, við ætlum að sjá hvað er eftir. Það er Davíð og Arnar sem er enn að tefla. Já. Vignir vinnur gegn Andra Ás, önnur sigurskákin er rauð hjá Vigni. Og hérna sjáum við Arnar og Davíð, sjáum að Arnar er með hrók og veitar á móti hrók. Og er að reyna að vinna þetta. Þetta er fræðilegt jafntefli. En auðvitað í hraðskák þegar menn er lítinn tíma, þá eru ýmsir pittir sem menn geta fallið í. Jón Kristinn vinnur gegn Magnúsi, Jón Kristinn kom í 4 vinninga. Já. Og þetta fer í jafntefli. Þetta fer jafntefli. Róbert vinnur gegn Hannesi, það er nóg óvænt. Þetta er hérna smá strik í reikninginu Hannesi sem stóð vel. Róbert búinn að leggja Jóhann og Hannes. Sannarlega sett strik í reikningin hjá mönnum í toppbaráttunni. Nú við sjáum töfluna hérna, við erum að reyna að uppfæra hana jafnóðum. Já, hún er hérna komin. Er hún fullmerkt núna? Já, þetta er setja úrslit í þessari umferð. Bragi vann sem fyrstu skák gegn Gunnari Frey. Sem búinn að tapa öllum skákunum frá fyrstu umferð. Og Vigni vinnur Andra Ás. Já, það komið. Arnar og Davíð í jafntefli. Já, þetta er stað það inn. Arnar með 12. Og þetta er staðan að vera rétt í mótstöflunni. Hjörvar Steinn efstur með 5,5 vinning. Og Jóhann Hjartarson með 5 vinninga í öðru sæti. Arnar Gunnarsson í 3. sæti núna með 4,5 vinning. Svo koma nokkur með 4 vinninga. Jón Kristinn, Hannes Hlífar og aðrir minna. Þá förum við nú að gera okkur klára í 7. umferð. Við ætlum að líta á skák þeirra Jóns Kristins og Jóhanns. Já, Jón Kristinn farið vel að stað hérna í skiptu 4. sæti með Hannesi. Já, Jón Kristinn er alveg hörku hraðsvagnmaður. Mjög próðutur. Góð taktík. Já. Ég hef ekki óvart að myndi leika leikaborðu E6 eitthvað slíkt hérna.
sem að Jón Kristinn er búinn að hróka langt. Jóhann hefur farið rólega af stað í byrjuninu, hann teldi hérna tísku vörn. Já, hann er alltaf í þessari byrjun. Það teflir þetta mikið, já. Hann telti þetta tvisvar á móti mér, tveimur kappsköpum og sjáum við Jón Kristinn er búinn að fórna peðið strax. Það var líkt honum að henda peðið Jóhann. Já. Hulsa frumkvæðið. Alltaf gaman að tefla af Jóhann Hjartarson, maður finnur það þegar maður teflar á mótunum. Maður finnur fyrir klassanum í teflmörkunni. Já. Það þarf ákveðin karakter til að tefla þessa stöður. Svartur reyndur átt í svona... Já. Það er svona mjög auðvitað kvítan nefnt að hendi ykkur peðum bara og það er svolítið mikið að verjast. Já. Eins og ég telt tvær kappskökkur á móti Jóa og það var tískuvörð sem hann teldi báðum. Já. Báðum skákunum hefði hendi í einhverju peði hann. Hann varðist alveg eins og ljón og vann mig svo í endatalinu. Það er náttúrulega kannski það sem Jói er að hugsa með að tefla þessa byrjun er að hann er aðeins að ýta við mönnum að fá menn til þess að taka áhættur og Jói náttúrulega mjög fjölhæfur í byrjunarvali, hann hefur telt gegnum tíðina sikilega vörn og svo bara E5 bara sérfæðingur í spænska leiknum. Já. Það er svolítið eins og hann forðist það á móti stigalegri keppendum, andstæðingum. Það er svona eins og hann vilji halda, já eins og ég segi, einhverju meira lífi í stöðunum. Ákveðin nálgun. Við sjáum að Jón Kristinn er náttúrulega langt á undan í liðskipan, Jóhann ennþá með kallan alltaf inn á drottningavangnum en samt það er svona, Jói er ekki mát ennþá allavega. Staðið traust allavega eins og komið er. No. Spurningin er, ef þú styrtir að G5 vofir yfir, ef H6, var það Jón Kristinn fórn á F7. Já. Þannig að ég var akkurat að hugsa að F6 væri þá betri leikur. Nú er engin peða gegnumbrot fyrir hvítan í stöðunni, þannig að spurning hvort Jón Kristinn fær að leika G4. G4 og G5. Þetta er E4 og ekki fyrir hann þarna. Þetta er á D6. Þetta er mjög hættulegt að rittarinn kemst á D6. Ég myndi ekki líða neitt svakalega vel með svörtu í skákina. Ég segi það sama. Rittarinn G5 er líka leikur. Það er manngangurinn. Rittarinn G5 það er þokkalega manngangurinn. Hótar H7 og rittarinn E6 skák. skák. Er það ekki bara stórkvæmt vandræði? Nei, við getum ekki rittar F6 og valda allt. Já, drepið, já, einmitt. Rittar F6. Hangið saman þannig, já. Sjáum eitt sem er eftir þetta verk þegar Jóhann er að tefla, hann er alltaf með góðan tíma. Það er alveg magnað. Já. Hann lætur aldrei koma sér í vandræði á klukkunni. Ég tekið eftir þessu ef að tefla yfir hraðskákið í borðinu. Það er mjög erfitt að það líður á ef maður er undir þessar tímapressu. Það skiptir máli. Hann leyfir sér aldrei sko að hugsa, eins og Jón Kristinn er að gera núna, að hugsa svona í einhverja mínútu eitt leik. Hann leyfir sér þetta ekki, hann heldur tempó á henni. Kóngur D6. Ok. Reynir að halda frumkvæðinu. Lamar af þessu leiti rittarinn á D7. Sjáum að F6 er í skotni. Það er flottur leikur. Það er ekki hægt að leika F5 og steka við rittarinn og kemur drottningin inn á 1-7. Já. Og já, allt hreinur. Rittarinn á kjölfarinn á G5. Nú spurning hvort að rittarinn G5 fara að vera möguleiki núna í einhverjum stöðum. Bakka með biskupinu á. Já, hann hefði kannski getað bara rittarinn G5 drepið á D6. Dráttur við H7, komið við F6. Já, rittarinn E4 skák þá. Já. Það er ein hugmynd sem ég var með. Já. Hann gæti gert það. Ég vissi það. Gæti gert það núna. Rittarinn eftir G5 er það sem ég var að hugsa. Já. Hótar rittarinn E6 skák, hótar rittarinn H7. Ok, og ef rittarinn F6 þá ætlar að drepa F6. Það var það sem ég var að hugsa sko, en það var nú svona líkt Jóko að hlaði það sko. Jóhann er að öðra hann með biskupinu á D5, já. Já. Nú kannski fara hrókur A6 og losa sig aðeins. Losa sig aðeins kannski úr þessu. Ef svartinn er að losa mennina þá er hann bara peðið yfir. Ef hann tekur með biskup þá er E6 rittarinn óvaldaður. Nú kannski rittarinn G5 aftur. Hugmynd. 20 og... Já, þetta er F5. Sviprið á Jóhann hana. Þetta lesa hann. Jóhann er alltaf ískaldur. Það er yfirleitt ekki hægt að sjá á hann að hann sé með slæmarstöðu. Yfirleitt með hann sem klúpa drikk þá er hann með góða stöðu. Jón Kristinn er ánægð með þetta. Ég sé ekki hvað
Sjáum við að hóturinn er riddari E6 skák, það er líka drottnir H7, kongur F6, riddari E4 og kongurinn fer á okkar flakk. Hjörvar er búinn að leggja Guðmund Gíslason og Bragi vinnur Róbert Lagamann. Hjörvar er náttúrulega efstur, hann er góður sigur í honum gegn Guðmundi Gísla. En nú tapar Jón á drottningunni. Já, kongur F6, riddari E4 vinnur drottninguna. Já, það er bara búið. Já, glæsilega gert hjá Jón Kristni þarna. Leggur Jón Hjartarson í 23 leikjum. Settum mikið strik í reyningin hjá Jóhanni. Jokko er búinn að jafna Jóhann, hann er bara komin í toppbaráttu. Það er ekki flóknara en það. Það er ekki flóknara en það, já. Hann er grjótharður hraðspekinni strákurinn. Hjörvar leggur Guðmund Gíslason. Það er Hjörvar að stinga af. Komin í 6,5 vinning. Bragi vinnur Róbert Lagamann. Það er svona upp og niður mót hjá Róbert. Hann vinnur Hannes og Jóhann og tapar þess að milli. Það er með 3 vinninga núna á 7. Já. Það var dætt inn á einhverja skák. Já, ég er svona kíkja hérna. Hvað er í boði? Við erum hérna með skák Davíðs og Vignis. Það er þessi 4 staðar. Við sjáum að Vignis er með kónginn á B7 og Davíð með hættur og 3 á díljunni. Það vantar hrók hjá hvítum. Já, hann er hrókur. Þetta var svo skrítið stað. Já. Það tók nú tíma átt að sjá á liðsafninu. Mér finnst þetta bara fullkomlega eðlilegt. Ef að hvítur hefði það hrókinn. Ég ætlaði að byrja að segja að hvítur biskup bara. Já. Svo bara það vantar hrók hjá honum. Já, það gæti nú haft kannski eitthvað aðeins að segja. Já, þannig að svarta getur eins og við sjáum hér gefið til dæmis Já. skiptamenn og verið það bara manni yfir. Þannig að þetta lítur nokkuð vel út hjá Vigni. Já, Herru, menn voru eitthvað spáð því að Gunnar Freyr yrði núlaður út. Hann er ekki á þeim buxunum og leggur hérna András Pétursson. Já. Fær sinn annað vinning. Gunnar getur verið mjög skeinahættur í hraðskákinni, bröðóttur skákmaður. En okkur sýnist Vigni vera að Ekki það vel, við vorum samherjar í svona liðakeppni með Þrótti. Þá fekk halaði nú vinning og lagði meðal annars Helgi Skretarsson í hraðskák. Já, og fleiri, ok. góða. Við Þróttarar voru það að palli, sjálfsögðu. Og erum að palli í kvöld líka í quiz-keppninni á Stöð 2. Já. Úrslitaleikur Þróttur FH. Já. Það kom tíma á Þróttur vinna eitthvað. En Vignir ætti nú að sigla þessu heim nema hann lendi í vandræðum á klukkunni. Já. Getur eiginlega Skák. gæti leikið í mátuna ef hann leikur riddaranum einhvern veginn. Það er svona eina sem að heldur í vonunni hjá Davíð. Til dæmis heldur í E2 hann síðan að það hefur verið mát. Ég hef nú geymt þessar skákana. Fóta mát hjá byrjun. Hún tóttur hann byrjum mát. Já. Hann sér það. Þetta er í lagi. Hann sér það. Þetta er í lagi. Ok, nú spurning hvað Vignis. Þetta er spegja eitthvað leiðilegt. Leppur Hefði skræpur. getað skáka á A2 og tapa drottningunni sem að rittar hann C3 og leppur. Það er alltaf lúmst. Herðu, hvað? Já. En gangi í þessu skák? Hann har mistað tökinn á þessum að þær. Bussus. Sko það var ekkert eftir um eitt Já, dýpi. eitt jafnvel. Nei, eitt þessu dýpi. Já, Davíð Bröðóttur, eins og við komum inn á áður. Við leggum Vigni hérna eftir að hafa verið heil hrókundir. Já, hann er búinn að núna vinna 2 algjörar skítastöður. Já. Móti komið til Kjartansinni og þessa. Einmitt. Eins og við sögum að hann er mjög úrræðargóður. Og það er allar skákirnar búnar í 7. umferð og við ætlum að fá stöðuna. Það hefur verið að vinna í henni. Já, ég ætti bara 2 skákir eftir að hluta inn hérna. Sjáum stöðuna hér. Er Magnús Örn vinnur Hannes? Þetta er nú furðulegt. Hannes að missa flugið algjörlega. Já. Þá eigum við eftir Jómundarleikur Arnar. Og Jómundur komin í 4,5. Já, spurning hvort að Hjörvar sé að stinga 6,5. Hann er komið 1,5 vinnings forskot á Jóhann og núna Jón Kristinn. Já. Arnar og Jómundur með 4,5. Við ætlum að reyna að fá upp skák núna þeirra Arnars og Hjörvars. Ég ætla að geta verið áhugaverður. Já, við þurfum Arnar þarf eiginlega svona upp á spennin í mótinu, þá þetta er að leggja hérna Hjörvar að velli. Hálfa vinningur. Við erum að byrja á hvað?
umferð, já. 8. umferð, já. Við erum hérna, Það er allt rétt. viss að vera hálfnaður. Já, menn eru eitthvað að hérna, rétt og gútt nú líka hann að botninum. Nú er Andri Afsel að koma niður, hann er ekki gengið vel. Hann situr á botninum, Guðmundur Gíslason með 1 hálfæning, ekki næstur að streik. Bragi aðeins að rétt og gúttnum, búin að vinna 2 í röð. En Helgi Ást Gretarsson hefur enga veginn næstur að streik, hann er með 2 hálfæning. Það er þetta rúst í hálfum síðutskákinni, það var svo mikið sem... Hann laði félag sem kom í Kjartansson þetta. Já. Hann er komið hérna. Vantar hann inn ekki honum. Og við bíðum eftir að skák þegar Arnars og Hjörvars fara af stað. Við kannski meðan við bíðum eftir Arnari fáum við stöðun upp eins og hún er hér, sjá móttöfluna. Og við erum bara að bíða eftir að Arnar leiki leik. Klukkan er farin af stað og sjáum Arnar eitthvað að rápa hana. Sjáum Arnar í mynd, hann er sestur. Hann leikur væntanlega C4. Þetta yfir hérna myndina. Já. Og hann væntanlega C4. Já. Það er afturleik í eins. Og skákinn farin af stað. Og hann minna klassískan enskan leik. Ég spáði Arnar leiki 1 og 3. Gerum við. Biskup B4 bara C2. Já, þetta er sérsta ári í Arnari. Hann er eins og margir svona fastheldin á sína byrjunir. Ekki með Þetta er D4 þetta. Hann er búin að breyta eitthvað. Drottning C4, hann har tætt marga góða skákir í því aðbreyði. Já. Hann er góða skákar mútið Leif Erlend Jóhannsson, já, maður eftir að líka það. Já. En þetta er þekkt, E4 riddari G1 og virðist svolítið kjánlegt á hvítan en hann svona lagar riddarann og svo kemur A3 og vinnur eitthvað tempo tilbaka. Biskupinn getur hörfað niður á F8 ef þarf. Og eftir A3, drottning C2 getur hann sett bara svo E4 pið. Hjörvar gera það hjá biskup F8. Og Arnar hefur ekki telt mikið svona opinberlega á síðustu árum. Hann var mjög virkur hérna fyrir, hvað ég að segja, 15 árum eitthvað svoleiðis. Já, hvernig. Hann heldur sér í allavega 1 eða jafnvel 2 stórmeistaraflokka. Það er í stórmeistaraflokka í Rússlandi. Já. Hvað veist minna? Já. Aeroflot. Einhvern tíma voru við að tefla á Aeroflot, já, hann náði hann í... Stóð sem mjög vel. Já. Þrátt fyrir að beita fílagambinu. Já. Óspart. Ég var náttúrulega stattur á móti með Arnari í Czech Open í Pardubice, Tjekklandi. Held hann sagði mér fyrir síðustu umferð hann þyrfti að vinna Alexander Móros, stórmeistara, með svörtumörunum. Hann spurði hvað byrjar hann ætti að tefla og ég sagði nú bara í gríni, hann ætti nú bara að nota fílagambindin. Og sjálfsögðu gerði hann það á vann skákinn. Ég man bara ekki hvort það duði til að ná áfangunum, hvort það var eitthvað tæft en... Já, ég man eftir þessu skák. Arnar einhvern veginn svona... Hann hefur náttúrulega ekki lagt neitt rosalega mikla áherslu á byrjunum þessum hann er fyrst og fremst sko svona praktískur skákmaður, teflir hratt, traust og við sjáum það núna hann með tímaforskot á móti Hjörvari. Já, hann er góður í listin að gera ekki neitt. Já, hann er... Sem er lúmst, sko. Já, mjög góður styrkleiki að hafa í hraðskákum, sérstaklega með viðbóðum tíma. Ég sá eins og Klukkur núna, hann er mjög bælt tíma út á Hjörvari. Einmitt. Það er mjög góður að finna leiki bara sem heldur spenninu í stöðunni. Já. En kannski ekki, þú veist, kannski gera ekki mikið, ógnaðar ekkert. Einmitt. En þú þarf samt að finna ykkur leiki og maður lenda á þeirri tímar ekki maður það. Já, einmitt. Málega, sko. Þess vegna hefur honum vegnað mjög vel í hraðskákunum gegnum tíðina. En við sjáum Arnar peðið yfir en Hjörvar vissulega með einhvern færi fyrir peðið. Já. F6. Þessi riddara H4 kemur til dæmis fyrir að biskupinn komist út. Já. Smá glunanlega stað á hróknum hana, en biskup B2 kannski næsta leikur. Já, ég veit ekki alveg hvað Hjörvar ætlar að gera næst til þess að fá eitthvað spil. Við sjáum að síðustu peðið eru uppnámi. Já, þetta er líklega ekki nóg, er þetta ekki bara fín staða við þeim? Sýnst það sko. Það hafi verið vanhugsað að gefa þetta E4.
Jóhann er búinn að vinna móti Hannes, hvernig má það vera? Þeir hafa byrjað eitthvað aðeins fyrir hérna. Nei? Já. Hvað er Hannes þá með marga vinnum? Þegar Hannes er búinn að algjörlega missa flugið núna í síðustu umferðum og það er með 4 vinningar 6. Ok. Síðustu umferðum er búinn að tapa hann á 3 hlut, það verið. Og Jóhann vinnur komin í 6 vinningar. Hálfvinning eftir Hjörvari. Já. Sem getur skipt máli hérna ef Arnar nær að vinna úr þessu peði sem hann er yfir. Einmitt. Saman Hjörvarleika síðast Biskup ES6. Það getur alveg gefið þess að því að það er ennþá vandræðið með kóngina hvítum. Já, þetta er dálítið hérna bindið með hennar riddara H4 og stoppa biskupinn í að fara eitthvað. Já. Það er ekkert öll að reyka hennar riddara í burtu. Nú sjáum við ef Arnar hefði drepið á B7 þá hefði kannski komið hrók á B8 og tekið peð á B3, þannig að Arnar bakkar. Reynar að halda þessu og komið með fyrir að Hjörvar fái meira spil. Hrók C3, já. Þetta er svona klaufalegi kallar nokkur hjá hvítum en samt. Já. Við sjáum að Hjörvar getur alveg drepið á C3 og leikir hrók C8. Það þurfum við að gefa þetta getur kannski bara. Sko ef Arnar drepur með drottning þá kemur hrókur C8, hann drepur með biskup. Ef að Hjörvar drepur á B3 núna þá er spurning hvort hann ætlar að drepa G7, þannig að Hjörvar leikar hrókur C8, heldur aðeins spennun í stöðinu. B4 og getur komið biskup C4 og tekið biskupin F5. Já, þetta er bara lítið vel út á Hjörvar og tíminn svona aðeins að. Leifir þar hendar. Það er spurning kannski hvort að Arnar ætti að leika F3 og kongur F2 til þess að reyna að valda geturpeði. Já, það lítur út fyrir að vera Bara til að ná klára lýskipinu, F4. F4, að fá tempóið bara og koma liðin út. Kongur F2 á næstu vantarlega. Engar á þessu peði og með góðan tíma. Já. Og kannski, já, kemur kongur F2. Gæti líka haft drottningarna bara D4, hún verðist vera nokkuð traust þar. Já. Kemst hvítardabiskupinn út. Ef hann nær því, drottning D4, biskup D3 eða eitthvað líka, þá var nú... Það ætti hann að vinna bara. Já. Sjáum að Arnar heldur ennþá, eins og vorum að tala um, hann heldur ennþá þessu tímafórskoti. Með tæpa mínútu með Hjörvar komin 19 sekúndur. Hjörvar alltaf með drottningunum á 6 kannski. H3, já. Hjörvar tími svona dúlleri. Kannski biskup E2 núna, nei, þá kemur... Njá. 4. Ef hvítu tíma í einhverja krústúlur. F5. Já, hóttar drottning D4. Já. Já, rittar hann okkar reyt síðan að því. Upp á þurru. Þá rittar hann af. Já, nú Nei, hann getur með F4 núna, þetta var klefilegt hjá hann. Já. Það gefur að peði tilbaka. Meðsagnar sagði þess. Það var aðeins að fljóta sem drottning E4 hefði unnið mannin. Held ég. Þannig að fór hann kannski vera aðeins og ánæði með tíma sinn og flýtti sér. Þetta drottning E4 hefði verið góð líkur hana. Við þurfum að vera að biðja menn að sitja betur fyrir fram að myndaðalina, sko. Menn eitthvað hálf skakkir allir og... Guðmundur Kjartansson vinnur Ragnarsson Gíslason og Helgi Ás leggur Jón Kristinn. Já. Þannig að liðspunurinn hefur jafnast. Hjörvar búinn að vinna heiðið tilbaka og biskupinn hjá hvítum á C3, líklega aðeins betur en svarta biskupinn á F8, heldur stöðunni saman. Jokko missir flugið hann aðeins. Þannig að það getur hann á 600 líka. Já, kemst Arnarinn á C7 og Hjörvar valdar heldur drottningunni virkri. Biskup C3 vantarlega, valdar biskupinn. Nú má hann ekki taka á A3. Út af F7. Þetta er spurning, já. Ef hann er að peða A6 ára aftur peðið yfir. Ég sé ekki hvernig svartu valdar það. Að hann gefur það. Svo getur Brasans vantarlega, af hverju ekki. Arnar aftur peðið yfir. Okkur hefur vantarlega bara aftur á A7, setja pressu. Já. Þetta er ekki gott að svart. Drottning D7. Drottning E5, það er ekki bara... Já, drottning E5. Frumuleikur. Drottning G4, þetta er full markkvart, en þetta er ekkert að dauða samt. Peð yfir. Hóttar hrókur B7 strax í kjölfari, vinna peð. Getur hann að leikið í núna, hrókur B8, reynir að verjast í því. Kemur konginn bara ekki. Nei. Það fyrir þetta svona að vinna D-peð, það má ekki... Já, þú verður orðið...
Róbert D7 eftir bara að halda góðum úti. Sjáum að myndina að Hjörvar hristir hausinn, hann er ekki ánægður með sig. Arnar virðist að taka þetta. Það breytir nú ýmsu í toppbaráttunni í mótinu. Já. Vignir leggur Jón Viktor Já. og Davíð vinnur Gunnar Frey. Vignir leggur Jón Viktor, já. Arnar líka orðið mjög tæpur á tíma og sjáum þeirra báðir hann eitthvað í kringum 6 sekundur eftir. En Arnar virðist vera að taka þetta. Það verður satt að passa um leið og menn er komin niður í oflítinn tíma, þá geta það bara lent í því að þeir geta ekki leikið fyrir þeir eiga leik. Já, einmitt. Þetta er aðeins öðruvísi heldur en menn eru vanir. Já. Nú kemur hann kóngin inn, kóngur FME 6. Þetta er eitthvað svona eðlis. Að menn megi ekki leyfa sér að fara niður í 1 sekundu eða Nei. eitthvað. Það er bara of tæft. Sko. Nú er Arnar mjög tæpur. 4,4. Já, en hann virðist vera bara erfæða leikir í mátinu. Kóngur upp í H7. Já, þetta er eiginlega bara alveg búið. Sko. Svo kemur D7. Hann gefur þetta. Já. Þetta er alveg hleypir mikil spenni í móti. Arnar númer Heldur betur tíðindi. leggur hérna Hjörvar. Og Arnar fyrir þá í 5,5. Þannig að menn draga, já, Jóhann er það búin að minnka í hálfvinning. Að fá hérna, úrslitur eftir hérna. Magnús Örn vinnur Braga. Magnús Örn aðeins er eftir góðnum. Held ég sem bara, já, einskák eftir Róbert gegn Andra Ás. Við erum komið með hana á skjáinu sem að Róbert skipta minn yfir en þetta er nú ekki stað sem að er auðvelt að vinna samt. Jafnvel þá myndi vinna FP-ið. Ég kan nú spá því að þetta fari í jafntefli. Sjáum að Andri Skynsamur heldur kóngnum frá FP-inu. Nátt skákir á D2 og D6. Eina leiðin sem valda báðar einn í einu er að hafa hrókinn á D-línunni en þá kemst kóngurinn yfir á E5. Já, þetta er... Það er þetta hræri í þessu fram og tilbaka með viðbótartímanum en sem er litla líkur á að geta unnið þetta. Já, þótt að vinna FP, sko, þá... Já. Það var mjög erfitt að vinna þá stöðu. Ef það er unnið, ég man ekki alveg hvernig... Nei, menn það er mikill letningaleikur sem að reyka kónginn í burtu og fórna á rétt tíma. Nú fer Andri að stað með peði, ég veit ekki hvort hann þurfti að gera það, kannski meira líkur að það tapa því en sjáum... Það er oft betra að hafa peð á gagnstæðum lit við biskupinn. Gæti tapað inn núna. Sannlega, já. Og G8 hótun, biskup D2 erindar. Kóngir á peðinu en kóngurinn skorðast af að hálflínu. Þetta er líklega óþarfi ef Andri að leyfa með þetta. Gæti lendi eitthvað svona leikur núna fljótlega. Það er Róbert D2 núna, Róbert D8 segi. Það er sett af biskupinn. Já. Unni peði. Unni peði, hóttar Róbert D5 skák, já. Já, því að annarkvort var hann að valda af En nú leikur hann af sér. Hann leik Hvað gerir þarna maður? Hann leik bara af sér biskupnum. Róbert fær sigurinn núna. Og Róbert drifur þetta. Já. Robba var þetta hjá Robba. Teflið áfram yfir 100 leiki. Þetta er fyrir konum með alveg korrekta stöðu hérna. Herra, það er tímynda hlé núna. Það er tíminn að hlýja, já. Ef við þá fá stöðuna eldsnögt inn, getum kíkt á hana meðan við gerum næstu umferð klára. Og við sjáum þetta hérna á skjánum hvernig þetta lítur út. Já, Hjörvarsteinn, 6,5, ennþá einn eftir. En nú er Jóhann í öðru seti með 6 vinninga, hálfvinningi eftir Hjörvari. Og Arnar kominn hann í þriðja seti, 5,5 vinningi eftir Hjörvari. Og svo er hann Jón Kristinn og Davíð Kjartansson kominn í skipt 4. seti. Svo er hann stór pakki með 4,5 en þeir þarf að gefa mikið í seinum hlutunum til að eiga möguleika. Ég skilst að næsta fyrir byrjir núna tímyndir yfir. Tímyndir yfir, já. Það spyrir hvort tökum okkur ekki smá pása með það líka þá. Við erum að hugsa að taka okkur örstölda pásu, fá okkur 1 kaffibolla og koma aftur eftir augnablik. Í 9. umferð, hörku spennandi mót. Sjáumst eftir augnablik. Já.
Já, komið til aftur. Við erum að gera okkur klára í 9. umferð. Við ætlum að fylgjast með skák Hjörvar Steins og Vignis. Hjörvar leiði mótið. Já. Eins og staðan er núna. Við sjáum stöðuna hérna. Birtast á skjánum. Töfluna eins og hún er. Menn að vera að plokka vinninga af hverjum öðrum þetta. Já. En Hjörvar, hann tapaði síðustu umferð, fram að því þá var hann með 1,5 vinningi fór skott, en minnkaði núna, í hálfa vinning. Jóhann Hjartarson hann í öðru sæti. Og Arnar Gunnarsson sem ræði Hjörvar í 3. sæti. Jón Kristinn í 4. sæti, hann vann 4 stökk í röð, hann tapaði svo í síðustu umferð. Já. Minnkaði aðeins flugið á honum, tapaði fyrir Helga Ás. Já, einmitt. Törun 9. umferð eru komin á skjáin og við sjáum hverju mætast þar. Já, við ætlum að fylgjast með Hjörvari og Vigni. Gaman að sjá, já, Bragi er með hvíta Jóhann. Já, getur nú áhuga skák líka. Og Arnar er með hvíta Guðmund Gíslason. Guðmund er ekki náttúrulega strik. Nei. Þannig að þetta getur verið mikilvægt fyrir Arnar. Til að halda sér í toppbaráttunni. Ég er að heyra hérna hjá skákstjórum að við byrjum eftir 1 mínútu. Byrjum eftir 1 mínútu. Við erum bara í startkólunum. Já, 9. umferð, þannig að það eru 7 umferðir. Já. 7 umferðir eftir, það getur allt Það er nóg eftir, við erum bara, já, rétt hálfnaðir. Andri Ás og Magnús Örn, það er svona, Magnús er aðeins búinn að laga. Guðmundur Gísla og Andri Ás verða að byrja eftir botninum. Gunnar Freyr komið 2 vinninga. En skákin kom á stað. Skákin er komin á stað og þá fáum við hana bara upp. Hér það eru Hjörvar og Vignir sem mætast hér. Míkelnas Árásson. Vignir bara felur andlitið í höndum sér. Hann er að hugsa aðeins bjartari yfir Hjörvari. Vignir hefur oft átt í vandræðum með Hjörvar. Það er svona, Já. mér hræddi við það. Það er svona bara alltaf gengið illa mótum. Já, einmitt. Það er sérstæðan stundum að sála mönnum þegar að skorið er ekki gott. Svona. Já. Ok. Það er tefla þetta hratt. Sjáum stöðutýpan er ekkert ósvipuð og úr franska vörnum að það vantar það bara peðin á E og C-línuna. Það hvítum miklu meira rými hérna. Aftur á móti þá hefur svartur meira pláss fyrir hvítardabiskupin eins og sjáum að Vignir leikur biskup G4. Og svo kannski, já, það er bara spurning hvað hann ætlar að hafa kónginn Já. í þessum stöðu. Er eitthvað vitið að drepa F4 og líka þetta C4? Það fyrir ekki að drepa F3 og... Já, leikur þetta C4, já, það kemur myndi greina. Hann leikur biskup E7. Rólega í þetta. Nú líklega að Vignir ætla bara að hróka stutt í þessu. Þetta er mikilvægt skák fyrir Vigni. Hann hérna, 2 vinningar átti Hjörvari. En ef hann vinnur þessa skák þá er allavega smá séns að hérna blanda sér í baráttuna. Allt annað þá eiginlega, já, þá er hann eiginlega ekki í baráttunni. Sérstaklega hann tapar. Sjáum að Hjörvar var að hirða þetta peð á C5. Það er eitthvað aðeins furðuleg tapmennska hjá Vigni. Þetta er svolítið losarlegt á miðborðinu. Þetta er C4 þá kannski mögulega drefum með riddar á D5. Sjá að Vignir gefur D5 peðið, ætlar að vinna C5 peðið í staðinn. Ég sé ekki betur en að Hjörvar sé, eins og við segjum, sælupeðið bara hér. Já, sýnist það. Ég veist ekki nógu vel á þetta hjá Vigni.
Hjörvar getur auðvitað dreifð með drottning á D5, þá getur komið biskup E6 og tekið svo peða á C5, gerir það. Drottning E4 til dæmis, eða D2 já. Nú getur hann dreifð á C5, en það leiðir bara til uppskipta og Já. þá var bara Hjörvar á peði yfir. Skiptir bara drottningum og Já, við komum svo í skjól. getur dreifð á D8 núna og hrókar stutt eins og einhver segir og það er ekki sjá að Vignir hafi neitt sérstætt mótspil fyrir peðið. Já, hann líka Robert D1. Vignir skiptir upp, já. Já, Datti hugan hefði notað tækifærið þarna og haldið drottningun minna. Hjörvar hrókar já og svo kemur þetta hrókur eftir D1 í framhaldinu. Þetta er mjög þægileg staða fyrir að peði Já. yfir og Það eru lengi veikleikar, það sjá. ágjör hann inn í rauninni. Sjá. Hrókur eftir D1 komin já. Og ef Vignir heldur sig fast, þá er spurning hvernig Hjörvar ætlar að bæta stöðuna sína. Það kemur íslegt til greina. Gæti farið á eitthvað flakk með rittarann, rittari B5, rittari D6 eða rittari D5 til dæmis. Leikur biskup B5. Vignir eðlilega reynir eitthvað smá sprigl með rittari B4 og rittari C2. Sem gera fyrir hvítan í svona stöðu verandi peði yfir að takmarka mótspil andstæðingsins og stýra skákinni þá átt að það verði uppskipti til að einfalda stöðuna en það Vignir í hag að halda kollanum inn og flækja þetta aðeins sem honum búið að takast núna með rittari B3 en það er furðulega staðsett rittarinn hjá svartum en já, rittari D5 sem hann leifir rittari D2 þá kemur millileikur, drepur á E7 með skák. Og F5 hangir, hann leifir það ekki, en hann getur drepið og skakka á E7. Já, Það er búið. þetta er bara búið. Rittari E7 skák vinnur biskupinn á F5 og rittarinn C2 með þessu eftir algjörlega strand. Það var ekki eitthvað viðbröð Vignir hana, eða hvað? Drepur á D2. Nú getur Hjörvar gert ýmislegt. Drepur bara tilbaka. Já, já. Skákin á E7 vinnur biskupinn eins og við sögum. Og rittarinn á C2 á virðist ekki að neina undankomulega eftir það þá yrði Já, rittarinn F sem mun valda E3-rittin, þannig að rittarinn kemst ekki eins og út, verður að gefa peð á D4. já, ég held að Hjörvar verður allavega með 2 menn fyrir hrók sem er til miklu meira en á spurning hvort það vinnir rittarinn í kaupandi líka. Já. Biskup C4 góðleikur valda B3-rittin rittari D6, hótar að drepa F7 já, og Vignir gefur þetta bara, þetta er alveg búið á og við sjáum á myndinni Vignir er ekki ánægður með sjálfan sig ósáttur með þessi úrslit. Já. Fleiri skákir sem er í gangi hjá okkur. Já, já. Við kíkjum á einhverja fleiri. Þessi sjá það bara, já, kannski bara á Jóhann, sjá hvernig Jóhann í öðru sæti gengur. Arnar búinn að vinna Guðmund Gíslason. Bragi og Jóhann. Sjáum þá hér. Bragi með hvítt. Við tölum eftir verið tíma eins og áðan. Jóhann heldur sér svona innan skynsamlegra marka á klukkunni með rúma mínútu. Virðist vera með þokkalega stöðu. Það er opin séluna. Jóhann með meira rými á kóngsvagnum. Nú spurning hvort að Bragi leiki bara eins og hrókur C6 einfaldlega. Allar hristu. Já, það er ótrúlega bragalega leikur. Það Ég gerði kemur það. óvart að hann ekki gert það. Það var kannski spurning með hrókur C5. Reynda leifur uppskiptin og þá fær hvítur valda frípeð. Já, ég hefði lagt eitthvað undir á hrókur C6 þannig Já. á einhverja dýnamík í stöðuna. Það er nú jafnvel, já. Það drepar að sittu bara. Já, spurning hvort alltaf drep, já þó, það drepur á E4. Gerir það, Það er þannig að þetta er D5 peð. Já. Það er ekki bara að drepa það, það er eitthvað. mér sýnist það. Sýnist það. Það er í lagi þá Það drepur á svona, já. stendur hann nú tölvöld betur. Skítur inn hann að þetta er B4, hittur á dronninguna. Já. Kannski eini séns fyrir Bragar að ná fyrst með G4 reyndar E6 skák með einhverjum flækjum. En hvað? Hannes vinnur Helga Ás. Hannes er ekki að Klukkur gott mót. F6, já. Við sjáum að Bragar er alltaf tæpar á klukkunni.
er peð undir. H6 hjá rekur rittarinn í burtu, hann var að fara tilbaka á F3. Nú lært hann sitt að sjá hvernig Jóhann vinnur úr þessu. Hvort hann farið með rittarinn yfir á kóngsvænginn. Rittari D5, rittari F4 geti komið til greina. Davíð finnur Róbert Lagamann. Gerir það. Óþægileg pressa sem að búa verið yfir hvítu kóngstöðinni. Davíð Kjartansson kom með 6 vinninga, hann svona hangir aðeins í mönnum hana. Sjá, nú getur Jóhann mögulega drepið á H3 og tekið síðan á F3 en Bragi er að hugsa auðvitað B6 peðið hjá svörtum. Þá er hann á B7. Akkur drefum hann ekki B-peðið, þegar nú er F2 hann. Þetta er ekki Þetta er ekki alveg ljóst. Nei. Þetta er ennþá peðið yfir. Nú sjá að Jóhann er með hótunistöðunum. Bragi fellur hann. Nei, hann er leika. Já, tóku D7, já, og drepur hann á F2. En þá var hann peðið undir í drottningatöfli. Jóhann þarf aðeins að laga kóngstöðuna. Svarti kóngurinn ekki góður. Getur hann þvinga uppskipt á drottningum? Hann G5, vinnu það. Líklega, já. Ég held að það hafi unnið. Já, Já, hann sér hann núna. Hann G5, þingar uppskipti. Það er kóngur G4, er kóngur H6. Nú er leikur að kóngur G7, kemur hinum megin. Nú er kapphlaup. Já, kapphlaup. Hvor er þetta? G4. Því er nú við. 1, 2, 3, 4, 5 með hvítum. Heyrðu, já, Þetta er sniðast heldur betur þetta við. er tala algjörlega upp bara Á punktinum bara. Þetta eru frábær tíðindi fyrir Hjörvar. Já. Dregst Jóhann eitthvað aftur úr svona. Já, Guðmundur leggur Jón Kristinn sem eru aðeins með þessar flugir. Sjáum stöðuna hérna, við erum að uppfæra þetta jafnóðum. Já, Jóhann tapar Braga, þetta er dýrkeypt fyrir Jóhann. Og öllum skákum lokið í 9. umferð. Já, hendi sem konum með þetta allt saman. Þá er þetta 7,5 hjá Hjörvari. 6,5 hjá Arnari. Já. Og svo er það Jóhann og Davíð sem komin hana með 6 vinninga. Aðri minna, Jómundur og Guðmundur Kjartansson 5,5. Það er svona, já, eiga smá spjens. Mikið eftir en þá. Það er ljóst að Hjörvar verður að fara að tapa einhverju skákum svo að hinir eigi séns. Og við ætlum að gera 10. umferð klára og ég held að við hleypum núna Gunnari Frey í útsendinguna. Já! Og tími til komin að sjá hann. Eins og kom inn á áður. Hörkur hagstjórnarmaður. Algjörlega. Skein og hættur. Þetta er Magnús Örn, já. Hann vann andra ás, já. Og við erum komið með 10. umferð bara strax af stað. Það er Gunnar Freyr Rúnarsson stýrir hvítumörunum og Hjörvar Steinn með svart. Ég ætla að fara eldsnögt tilbaka og sjá fyrstu leikina hérna. Það er D4 riddari F6 og riddari C3. Kemur nú ekki á óvart hjá Gunnar Frey. Já. Nei, hann tefnir oft E4. Já, hann leikar ekki E4, já. Hann er oft í þessum gambildum. Já, nú leikur hann bara riddari F3 og svo E4 og G5. Er hann ekki tappa bara peði? Jú, hann líður best að fóta peðið. Já, ég reyndar. Það hefur kannski verið viljandi gert. Gunnar Freyr þekkti fyrir að tefla alls konar brögð í byrjunum. Fórna peði eftir örfá leiki fyrir skjóta liðskipan en ég er nú ekki viss að þetta hefði verið besta peðsportarnas á ferlinum. Nei, ég verður að taka undir það. Biskup B5 leppar vissulega riddarinn en spurning hvort hann sé að lokka Hjörvar til að leika C6 og skila biskupin eftir óvaldan á D6 en Hvað er Gunnar með þarna, einhvern lampa fyrir? Já. Felur sér bak við lampa. Lampatryggi. Við erum ekki séð sem Hjörvari. Setur pressa á hana E5 riddara sem er erfitt að losna undan. Já, þetta er eitthvað misjafnlega hvítum. Já, ég held að. Já, við sáum alveg skynsilega gert hjá Hjörvari að leika drottning C7 og valda biskupinn á D6.
Rittari drefur F7 eða eitthvað líka. Já, lágur loftinu. H4 reynir að opna stöðuna. Nú spurning hvort að Hjörvar með, já, heldur þessu lokuð með G4. Lokuðu og heldur pressuna á E5. Og ef að Gunnar tekur núna G4 þá drefur Hjörvar á G3 og kóngstæða hvíts að opnast. Ég drepa á D7 kannski. Það verður ekki til. Hann verður bara tilbaka með biskup eða eitthvað slíkt og verður alltaf beðið undir. Já, og sér rittur F6 valdar allt. Spurning, hvað er skást fyrir hvítan að gera þetta að halda einhverju lífi í þessu? Já, það verður ekki bara fórna öðru peðið eða eitthvað og leika bara drottning. D2 eða eitthvað á langklokka og Já, reyna að halda svarta kúnum hann á miðborðinu, eins og ekki hægt er. Gunnar gefur sér góðan tíma í þetta. Við sjáum að Hjörvar með rúma mínútu eða tæpa mínútu, afsakið betur tíma á klukkunni. Já, hann lendur svolítið oft í tímaríki líka. Já. Segur í en svolítið eins og Helgi Árs að hann lendur oft í of miklu tímaríki sem verður erfitt að Já, finna sig úr. kannski sérstaklega erfitt þegar telt er á Tornelo þar sem að, eins og við sögum að hann er ekki hægt að leika fyrirfram, pre-move. Já, getur ekki tekið menn sérst. Já, getur rauninni bara ekkert gert fyrir að aðstakarinn búin að leik. Já. Rauninni bara eins og í venjulegum skák. Hann drepar D7. Þetta er nú, Þetta er að verra þegar svartur er nú bara auðvitað langkrókar. já, hann drepar D6, það var bara löng hrókur næsta leikur, hann hróka bara stutt. Freista þess að fá einhver færi eftir F-línunni. Verður nú að teljast. En Hjörvar náttúrulega þarf ekki að drepa á Hann þarf ekki að G3, getur bara leikið hann hróka bara. langkrókan bara. Mjög traustaði á svörtum að sjáum að peðan á E4 og G4 eru kyrfilega völdu af rittaranum á F6, þannig að það er erfitt fyrir hvítan að fara að vinna peð tilbaka. Það held ég að megi bara drepa D4, Já. þetta er dróningur á E5 bara, Einmitt. valdar allt og Drottningin lítur mjög vel út á E5. Það gerir það. Já, nú er þetta bara svona hvítur er bara eitthvað að reyna þetta er svona píp, Já, hann er bara að reyna eitthvað eitthvað sprikl bara. að finna eitthvað svona trikk og sprikl. Við sjáum biskup D3, peð á F4 leppur, hann vinnur peðið tilbaka hann vill, en þá Hjörvar bara ennþá peðið yfir. Já, búin að létta Já. mikið af stöðunni, hann er núna dróningur, kaupum þvinga, getur ekki F5, dreipur svo bara á E2, Já, hann er ekki svo í kjölfæri 1-5. spáði hann gerir það. Frekar hann að taka á B2, það er kannski gefur Já. hvítum eitthvað vonirist í B-línunni. Hann er bara, þetta er svona Hjörvar, hann er praktiskur í þessu, Já. dreipur svo bara E2, F5, öll staðan, peði yfir, laga biskupinn, engi veikleikar. Einmitt. Það er þessi tölvöld auðvitað að tefla á móti Gunnari Freyja og drottningarnir er farnar út á borðinu, sko. Ég myndi alltaf dreipa E2, þú veist. Já, Þú dreipur á B2, ok, og innir ykkur P, en kemur okkur B og þú veist, þú getur lent í einhverjum skítadreifum. já, Allt inn í biskupinn á A6 eða eitthvað og eitthvað svona sem þú vilt ekki þurfa að reikna eða hugsa um. einmitt. Það kemur á óvart hvað Hjörvar gefur sér mikinn tíma núna í þetta. Já. Já, ég hefði bara eins og þú segir dreipið strax á E2, E5 og það er engin sérstök vandamál sem eru sjáanleg. Jú, vissulega getur Gunnar tvöfald á D-línunni en það gerir sjálfur sér ekki mikið. Já, biskup E8. Ok, Já, já. hann hefur viljað taka D-línuna bara. Hann er kannski ekki vilja leifa hann að leika eftir E5 og C4 en samt aðeins. Kleifulegt. Þú veist, ég vildi náttúrulega leika E5 bara til að losna við að lendi í einhverju svona blokkeringu Já, á svörturritunum. ok, nú tvöfaldar hann á E-línuna, hann svona heldur svona aðeins. Já, ég meina, ef að hvíti getur virkað kóngi sem kóngur H2 og fara með kóngin eitthvað að staðar einhverju endar F4. Kannski alltaf leið líka, Já, ok, Já. hann vinnur peði strax. já, Það á þennan leik, þá var þetta ekki gott. kannski hefur betra að fara með kóngin á staðana. Já. En Það var að hugsa eitthvað svona stöðuna. orðið ansi, Það er yngri skák lokið í tíundu fyrst. Já. Alls er magnað. það er sko bara þetta í gangi.
Já, ég kannski aðeins skanna svona hvað er eitthvað að gerast þegar við skoðum svo eitthvað aðra skák. Já, endilega. Við klárum með næstu skák. Þegar þessari líkur allt sem bendir til þess að Hjörvar sé að vinna enn eitt sigurinn. Já, sýnist það. Tveimur peðum yfir í hrósaðamtafli og... Jón Kristinn búinn að leggja Hannes. Já. Gengur ekki nóg vel í Hannesi. Nei. Við fyrir kannski í Guðmund og Arnar. Já. Ef að þessari skák líkur hljótlega sem við ætti að gera. Já, ég held að kunni sé að... Hann er að tapa hrók hérna. Já. Hann er vanur að tefla alltaf í botn. Já. Þannig að við erum líklega ekki að fara að sjá uppgjöf frá honum, en... Jújú, hann gefst upp núna. Hann gefur þetta. Og þá skiptum við yfir. Og skiptum við yfir á Guðmund og Arnar. Sem eru komnir hér. Sigurinn í Hjörvari. Davíð leggur hérna Magnús Örn. Já, við sjáum að Arnar er einhverjum peðum yfir hérna. Með töluverða pressu á kóngsvögnum. Og betri tíma. Eins og við tölum að það Já. er góður í því. Það er mjög góður í því. Nú skiptir hann upp, þetta er nú ekki alveg auðvelt kannski. Nei. Og meðan biskupinn er að hóta... A6 er einhver... Biskup drepur A6. Já, og drepur á B6. B6. Riddari C5. Já. Ok, hann getur skákað og leikið hrókur A7, þá var hrókur F7. Já, hrókur F7. Þetta gengur ekki alveg. Það er B7 er að skora peði. Já. Hrókur er fyrir færjum C-peði, en... Jú, hann er kannski... Þetta er ekkert alveg... Þetta er ekkert búið. Kannski var þetta skartið möguleikin hjá Guðmundi. Praktiskum sens. Ef hann er þessu hápeði þá tapar hann allavega ekki. Sáum áðan að Arnar var að reyna að vinna stöðu með hrókur riddara á móti hrókarspurning hvernig fáum það aftur upp. Þessari skák. Út í 8. Þetta er svolítið passíft. Hrókur er... Herri, hann fær C-peði. Og heldur hápeðinu. Já. Þetta er C5. Hungurinn kemur. Þessi leikir hrókur D5. Nei, það er óþarri. Þetta er D7. Það var góða leikur, hrókur B5. Nei, hann fellur á tíma, maður! Arnar fellur á tíma. Þetta er nú óvænt. Ég hef nú ekki búist við þessu. Hann búinn að gera allt rétt hana. Þetta Þetta eru enn og aftur Hjörvar fær hægsta úrslit. Já. Vinnur allt með Hjörvar núna. Við erum alltaf Hjörvari. Hardan að þetta græðlega, hann búinn að verjast hann alveg frábælega. Verjast hann frábælega, en þetta var líklega bara vel gert hjá Guðmundi að fara hana í mótspilið. Því annars, já, það er líklega bara að teppa. Já, þetta var síðast skákinn að klárast. Það er reyna að aðmæla strikinu með úrslitið, helgileikur Braga. Ég sting upp að við fáum næst Hjörvar með hvítt á Róbert Lagamann. Við höfum ekkert séð Rópa í dag. Þannig að það var skilið. Jóhann leggur András. Mikilvæg sigur hjá Jóhanni. Róbert tapaði fyrir Jónvittori hérna síðustu ferð. Það var tarra skákir á þeim. Já. Og hvað eftir? Þannig að Vignir leggur Guðmund Gíslason. Og Guðmundur er Arnar. Það var það hvað? 8,5 hjá Hjörvari. 8,5 hjá Hjörvari. 7 vinningar hjá Davíð Kjartanssoni og Jóhanni Hjartarssoni. Davíð Kjartansson að sækja á. Svo Arnar dottið hann niður. Og það var Jónvittur og Guðmundur Kjartansson sem að ná að fylgja honum eftir þarna. Guðmundur laði hérna Arnar, ég ætla að fara það. Það er komið skákinu hjá Hjörvari og Róbert.
Ég ætla að fara eldsnögt við byrjunarleikina, við náðum þeim ekki alveg. Þetta var enskur leikur, svo snerist fljótt yfir í Maroxi uppstillinguna gegn drekaafbrigðinu. Og sjáum að Hjörvar var að drepa síðast þarna á G4 og Róbert væntanlega hugsa hvort hann er að drepa fyrst á D4 áður en hann drepar á G4, nei hann drepar strax á G4. Þá er sem sagt Róbert með biskupa parið en Hjörvar tölvöld meira rými. Það er svona stöðu típa sem að hentar Hjörvari, hann teflir yfir alltaf vel hérna með meira rými. Já, hann komur í ellitu. Það er engin pása á þetta. Það er engin séns að gefna á milli. Við reyna að klippa til keppendur. Við sjáum keppendur í myndinni og Róbert mjög brúnaþungur. Grettir sig. Þetta var mikið í grættunum, Róbert. Eða svona tíma henni í byrjunni, en hann er samt vanur að tefla svona stöður, með svona biskupa G7. Já. Nú var Hjörvar alveg líklega til að leika F3 og svo hókur eftir D1 og halda bara rýminu sem hann hefur. Hann leikur F4, já. Kemur þetta aldrei óvart. Þá er alveg möguleiki að, já, biskupinn gæti lokast inn eftir F5, þannig að Robbi bakkar á D7. Spurning hvernig Hjörvar ætlar að halda áfram með þetta. Leikurinn svo F5 í svona stöðu gefur eftir E5 reytin fyrir riddara, þannig að Hjörvar... 3, svona. Já, kannski ætlar hann að leika G4 eða bara hreinlega að bíða aðeins. Þetta er alveg staða sem að hvíti getur leyft sér að bíða smá í þessi og láti svarta finna einhverja leiki. Fókus C8 kemur sterklega til greina fyrir Róbert núna. Þetta er svona stöðu típa svart sem ég er alveg glataður í. Já. Ég get ekki telt þessu stöður. Á svartan? Já. Já. Já, þetta er ekki þægilega stöður. Ég myndi aldrei kjósa að vera með svona stöðu á móti Hjörvari. Nei. Eins og ég sagði, Hjörvar góður með meira rými og komið gott fórskot á klukkunum núna. Drottning F5, já. Gott fórskot. Jón Viktor búinn að tapa fyrir Magnúsi Erni. Nú? Hvað klikkaði þar? Það er nú það. Tapa bara manni einhvers staðar. Já, hann heldur bara einhverju. Já, trikki. Hjörvar gefur þessu smá tíma núna til þess að velta fyrir sér næsta leik. Ég held að Jón Viktor var aðeins að ná sér að strika á... Jón Viktor var komin 6,5. Þetta er dýrt tap, sko. Já. Hann eiginlega átti að sensa á að landa sér í barátuna. Hann eiginlega kúpla sig út með þessu tapi hérna fyrir Magnúsi sem að er svona aðeins að rétt á gúnum eftir mjög erfiða byrjun. Komin í 5 vinninga. Eftir, já, er einu skelverða byrjun, þannig að hann er svona komin í gang. Það er greinilega... Já. Fyrir menn sem tefla minna, þá er greinilega formið svona skiptir máli, maður sér það bara svona, oft svona. Það er Robbi komin í mótspil C5, já, típisku leikur til að halda þessu svona og onni á D7, þetta er kannski meira en eitthvað stöðulega leikur, það getur bara verið Þetta er þennan óþægilegt. lið. Róbert í smá vandræði núna að leysa þetta. Já, B5 var ekki góða leikur. Við sjáum þarna á myndina Róberti að fyrir aftan hann er glæsilegur verðlaunaplatti. Robbi nefnilega kannski dálítið einstakur skákmaður að því leyti að hann passar alltaf upp á alla verðlaunagripi. Já. Og hann hefur það uppið við. Mjög gaman að koma heim til Róberts og sjá verðlaunagripina hans. Ég langar nú, já, svona blómlegan skákferil þá. Já. Hefur hann En sagt Arnar er að síða aftur og hérna, hann tapar annari skák í röð núna fyrir Vigni Vatnar. Já. Vigni Vatnar nær honum. Þannig að, já, það er kannski helst Jóhann sem að fara að halda dappi. Hann er eftir að tefla við Hjörvar. Já, þeir eru eftir að mætast, já. Já. Hjörvar á í raun eftir, Ég veit það, já. hann á eftir Jóhann Helgás, svona erfiðar skákir. En líka, já, Þeir mætast í hvað, 14. umferð eða eitthvað? Róbert í 14. Eða hvað? Hann fær Magnús í næstu og svo Hjörvar, nei svo Jóhann. Jóhann og Hjörvar. Já. Sjáum við að Heiði og D-speks orðið mjög veikt. Já.
Þetta nú við. Þessi leppin hans leiðilegur. Þetta D4 tjaldið. Við spísa bara. Já, tekur hann C6. Vinnu lið og engin tími hjá Robert, hann gefst upp. Tappar þessari skák. Góð sigur í Hjörvari, inn og aftur. Komin í 9 hálfvinning. Ef við kíkja á Jóhann kannski, má sjá, hann að tefla við Davíð Kjartansson með svörtu. Já. Davíð óvalega líka, þannig að þeir eru jafnir í öðru. Þetta bara spurning hvort þeir ætlar að elta Hjörvar. Við sjáum þá hér. Davíð með hvítt. Jóhann peði yfir. Lítur í fljótubræði mjög vel út á Jóhann. Já. Bara H4. Peði alltaf PCR. Já. Gæti hann eftir biskup G3 leikir drottning E7 haldið, eða drottning G7 heldur þetta er svona spennun í þessu. Svartölda spennu vill leika H4 eitthvað sínast. Kannski ekki núna reyndar. E8 kannski. Okkur E8 svona praktísku leikur, hótar að drepa G3 skák og vinna drottninguna. 3. H4 kemur núna. Líklega að drepa E5 já. Það eru engar skákir í kringu svarta kónginn, þannig að svarti gæti leikið biskup E4 ef hann vildi. Já, þetta er bara að meta hvernig þetta þinga endatafl. Sko ef hann drepur allt þá á Davíð væntanlega ekki hrókur B1 út af hrókur B4. Rétt. Það ekki. Jú, og svo hrókur, jafnvel hrókur B6. Kjörfarið. Sjáum ef að Davíð kemst með hrókinn inn á... Já, nú getur hann skáka á B8 og B4. Ekki alveg. Þetta hlýtur að vera mistök hjá Jóhanni. Þannig er þetta D-peðinu og með 2 samstæð. Já, kannski var hann búinn að hugsa þetta bara miklu. Já, hann var kannski búinn að sjá þetta bara. Já, hann drepur á D5 og kemst með kónginn yfir á B6. Eða í D3-peðunum. Sjáum að kóngurinn á svörtum er í góðu skjóli fyrir öllum skákum með 8. reytur að þenni. Þannig að Davíð á aldrei möguleika á því að skáka og losa með Svo leikur hann leikur bara hrókur A5. Eða hrókur As. Nei, býtum við. As að vanda sig. Hann gerir þetta svona reyndar. Já, hann getur gefið D-peð. Hann leikur því bara áfram hjá þetta. Jóhann er með hérna góða reglur fyrir kónginn sinn. Já. Nú fyrir Davíð í hápeði. Já, nú er bara þetta 2 samstæð, þetta er kekksunir. Svo getur hann skorðað að hvíta kónginn af eftir til dæmis. Já, hann gerir það nú ekki, hann leikur D4. En svarti kóngurinn svo vel var hann þarna og já, og nú getur hann bara ítt peðinu. Bragi vinnur Jokko, þannig að hann svona stoppar hann. Nei. Hvað gerðist þannig? Nei. Leikur hann voni í þannig. Hann leikur hann bara beint svona skítatryggs. Já. En þetta er samt. Þetta er samt ekki ljóst. Þetta er samt ekki ljóst. Hvað er að gerast þarna? Þetta tekur F2. En nú þarf hann að vinna þetta. Hann kom með peðin svo langt að það skipti ekki máli ef hann tapaði heilur hrók hérna. En nú er spurning hvort að Jóhann á að vinna með drottningum móti hrók. Þetta er nú fræðilega unnið en svo sem með hrókin getur varist mjög lengi. Menn að tala um það að það sé nánast ómögulegt að vinna tölvur í þessum stöðum. Svo sem með hrókin og oft einhver svona patttrykk til þess að vinna að hanga á þessu. Þá má hann leppa hrókin, það er að gera að vera ekkert að skáka mikið. Þetta er að halda drottningurinn bara og virka kónginn. Jóhann enn og aftur með mun betri tíma. Nú kemur alltaf drottning G4 eða G8 og kemur kóngurinn nær. Herru, það er komin úrslit hérna. Það var allir að bíða eftir þessu. Helgi Ásgeir Grétarsson lagði Andra Ásgeir Grétarsson. Já. Ekki fyrsta skipti. Ekki síðasta. Mér sýnist Jóhann vera að... Já, hann er svona smátt að fara í fjöldúrstöðina. Það er ekki bara kóng, neitur hann ekki E8-una. Það er kongur F6 fyrst. Já, hann er óþarfi. Drottning G8. Þeir sem þekkja þetta er kallað fjöldúrstöðan, þar sem að svartur kemur hvítum í hálfgerðarleik þröngu neðst þess að fara með hrókin eitthvað langt í burtu. Ég þarf að byrja að skáka. Það voru alla líkur á því að hrókurinn falli. En nú fer hann að hrókur G6! Það getur ekki hrókur G6 með Patrik! Sá að mynda rétt á það. Vá! Hvítur getur leikir hrókur G6 í stöðunni. Nei. Hann leppur fyrir ekki. Það segja það. Getur hann ekki byrjað að fara að skáka núna?
Það gengur í illa að stilla þessu upp. Já. Okkur F8 núna. Það vinnur á tíma, þetta hafðist. En já, það var svona mikilvæg sigur á Jóhanni, vinnur hérna Davíð. Sjá, þetta er fjórir. Það er allt búið. Já, ég held ég sé búin að ná svona upp hérna. Réttum stöðu. Þetta farið svo sem yfir það líka. Hjörvar 9,5. Já, það er ennþá 1,5 einingur í fórskot. Sjáum stöðuna hér. Birtast. Jóhann með 8 eininga, 1,5 eininga eftir Hjörvari. Og það er eiginlega alveg ljóst að þetta, Jóhann er svo eini sem á sens á að ná Hjörvari. Það er lítið umförum eftir það. Davíð með 7 eininga í þriðja, það dugir ekki til. Og pakkinn hann Arnar Gunnarsson, Vigni Vatnar, Jón Veitur Gunnarsson og Guðmundur Kjartansson 6,5. Og vera svona aðeins mikið upp og niður hjá þeim til að eiga sensinn á sigrinum. Þannig að, já, þetta verður á milli Hjörvars og Jóhanns. Þannig nú er það Magnús Örn gegn Hjörvari. Já. Magnús Örn er komin aðeins í gang og hann er svona klassískur gagmaður, hann getur alveg styrkt Hjörvari. Magnús með hvítt eða Með hvítt sko, þannig að þetta verður E4 ykkur skonar síkileg vörn gerir ég ráð fyrir. Og meðan þarf Jóhann að leggja Jón Veitur að velli. Umferðin er komin á stað, við erum að gera okkur klára. Stilla þeim upp hérna í mynd. Það er Magnús Örn segir við, hann og Magnús. Já, Gunnar þreymið, ég spáði Gunnar í þreyfiningum, hann þarf einn viðbót til að spáði mér reddist. Andri ekki náttúrulega streik, ungum Sindin sem var maður. Helgi Ást ekki sáttur, hann ætti þessi stærri hluti, hann með 5,5 vinning í 10. sæti. Bragi með 5,5 vinning líka. Jokko átti ágætis mót, hann er mitt mót. En barátta verður á milli Hjörvars og Jóhanns. Og við erum að fá hérna skakkinu. Hérna erum við konum með á Magnús Örn og Hjörvar Stein. Við erum eldsnögt í byrjunleikina, þetta var síkilega vörn hjá þeim. Já, svo við varum búast. Já, Magnús hefur verið í þessari línu. Þetta er svona, Já, við erum með Hvítur fara svona skjóta liðskipan sem gefur biskupparið. Já, við sjáum að ef svartur leikur H6 í svona stöðu þá er hvítur oft bara tilbúin að skilja biskupinn eftir. Já, Fá að opna hálínu. Það er líka ákveðnu líkur á því að svartur getur orðið veikur á D5 réttum ef leikur E5. Það er oft hugmynd hjá hvítum í þessu. F5 hana hjá honum Magnúsi. Hjörvar er þetta erfiður að vera í mynd. Já. Þetta er eitthvað að reyna að fiffa hann hana. Það er eitthvað laga Hjörvar til hérna. Þetta er áhugaverð staða. Þetta er svona barátta biskupar gegn riddurum. Og Magnús náttúrulega er að reyna að ná taki á þessum D5-reit. Spurning hvort að, nei, og þó, hvort að hvítur svartur megi leika D5. Það er kannski G5 líka. Já. Það var ekki. En það er mjög óþægilegt fyrir svartan að fá á sig G5 og svo Já. hvítur með tök á D5 réttum í þokkabót. Við sjáum að H6, já, hann hörvar hana. Kannski hrókur H2 núna bara til að eiga réttar D5. Já. G5, ok, G5, já. Já. Ef við sáum að hvítur gæti ekki alveg leikið rittar D5 strax eftir biskupur við D5 drottnadreipur þá var máta á C2. Þannig að hrókur H2 valda C2. Ég verði til í að valda C2 bara núna, leika hrókur H2. Já. Þegar svo rittar að D5 leikin, við sjáum að miklu betri tími hjá Magnúsi. Það er greinlega Já, hann er komin ekkert afbrigði vel. í stuð. Ég held að Hjörvar sé í vandræðum hérna. Já,
þetta. Í algjörum draumaheimi þá getur hvítur líka farið með B3-rittaran yfir á D2, F1, E3 yfir á D5. Algjörlega. Já, því að svartlistabiskupinn er svo slakur, sko. Já, við veitum ekki alveg hvort hann hefur tíma í það en hann er vantilega að meta þetta núna hvað hann ætlar að gera. Já, og svona þess að Hjörvar, síðan það var still. Já, hann leikur F6 já. Ok. Spurning hvort það Hjörvar að fá eitthvað mótspil núna á drottningavænginu. Er ekki bara, ég meina, eitthvað því að leika bara hrókur hotri og álda sétu og eiga hann B-fyrir. Næsta klókur Klókur B? Já, spurning hvort þetta sé af því að nú má riddarinn, auðvitað má hann fara á D5 og dreif með peði en það er kannski ekki það sem hvítur vill. Og ef að riddarinn fer eitthvað í burtu þá er spurning hvort að svartur geti farið að hugsa um að leika D5 og henda einu peði í hann og Ég held að vera að leika þetta D5. taka með peðinu. Já, setja svo hinreitar á jafnvel og F4 í hverju stöðu. Já. Hjörvar reynir skeyta upp á drottningum, minka pressuna, hann náttúrulega þessi hvítur í einhverju mátsó. Þetta er bara G7, þetta verður hann drafið tilbaka. Þessi er komið millileikur drottning F5 núna, reytur sem opnast. Nýttur að fara þanga. Hvítur vill halda drottningum minna. Já. Það er sjálfur klart. Drottning F, hann drepur já. Kemur á orð. Það ætla með riddarinn á C6. Já. Það er oft svona krúklegur reytur en ekkert endilega veit. Það er oft að tefla í kringu það með svart í þessu. Hrókur F4, riddar C6, hrókur D7, hendur valdi öllu. Já. Og svona krúklegur reytari en hvað svo? Það vil ég betra á að drottningu minna og reyna að pressa kómsangin. Það er ekki að segja alveg eins og það er. Já. Nokkuð sem að Magnús sér eftir þessari ákvörðun. Nú kemur vantilega hrókur D7. Nei, hrókur E8. Gefur afsöknu, já. En íti þá kannski E-peðinu í staðinn. Já, fyrir E-peðar á stað. Þess að tekur ástæði fyrir hvítan að taka þetta peð ekki. Hann finnur hann allavega. Viðskipti, nú getur hann valið, nú getur hann tekið B4 peðið líka. Þá var riddarinn svona nær því að koma í vörðina líka. Já. E4, drepur á B4. Klárlega B4, það er betra peð. Riddarinn kemst á D3, valdar uppkomur eitt. Já, spennandi skák. Ég var ekki sáttur eins og að segja með þessu ákvörðun hana en nú er hann komin líka svona undir á tíma, það er að fara að passa sig. Já. Það gerast í hinum. Hjörvar er ennþá 1,5 einingi undan Jóhanni. Jóhann verður að treysta á aðri keppendur nái að tína einhverja punkta af Hjörvari áður en að þeir mætast svo. Þeir mætast náttúrulega í næstu umferð. Jóhann þarf að byrja því að vinna Jónmyndaru og það er alls ekkert. Það er ekkert að fara að gerast kannski. Það er kannski ekkert að fara að gerast. Peði getur sagt okkur það, hann er peði undir á móti Jónmyndaru. Þetta er jæmt á peði núna en Jónmyndaru með fjarlægum frelsingja. Við höldum okkur við þessu skák Magnúsi, sjáum hann einhvern veginn að sé fyrir síðan leika. Jó. Ef drepið þá D6 jafnvel, eða hvað. Já. Það er í smá vandræðum. Hrókur C8 og þá D7, nei. Já, tekur að riddarinn og Já, það er líka G2. Já. Það er bara á hægfara. Já. D6. En þetta er svona snúin staða, þannig að það er ekki auðvelt að hann leikur F4. Ok, drepur F3. Hvað er að gerast þessu? D7. Hrókur F8. Hrókur drepur fyrir F2. Er ekki peðin hjá Hjörvari sterkari? Hann lítur út fyrir það. Hann leikur hrókur D8. Ok, riddari drepur hann bara E2. Hann vinnur D7 peði svona. Já. Ok, hrókur drepur E4, þá
2, kóngur E8 skák. Kóngur eitthvað. Kóngur, já. Já, hér var að snúa á hann. Já. Þetta er sterkur Hjörvari, hann... Mjög vel gert að Hjörvar hérna. Ég ætla fullur hann hafi verið vandræðum hana. Já, á einhverju tímamóti, held ég. Hann er pottið. Davíð vinnur gegn Helga Ás. Sigla hjá Davíð, hann svona... er í seilingarferðalag, líklega ekki nógu nálægt. Og Jóhann heldur í við Hjörvar. Er það? Með sigri á Jóni Viktori. Það hann að vinna? Já, já. Hvernig fjandar hann fór á því? Hann náði með 8. Hvað? Það er einhver áleikur í Jóni Viktori. Og að kíkja þess á lokkin í þeirri skák. Já, kíkjum aðeins á... Það er bara mikilvægt. Mikilvægt upp á stöðunni í mótinu. Þetta var... Við vorum að fylgjast með þetta hérna á öðrum skjá. Hörku barátta hjá Jóni Viktori og Jóhanni. Þetta er magnað. Já, við fáum þetta aðeins öðruvísi hana, já. Já. Já, við sjáum þetta frá skjánum. Við myndum kannski bakka nokkra leiki. Sjáum þetta hér, lokin á skák. Jóhanns og Jóns Viktors. Þannig Jón Viktor hann að heiði yfir bara með fjarlægi frelsíkja. Og Jóhann fer í svona... Gamla góða kóngsflakki. Já, örvæntingar kóngsflakk. A2. Þetta er náttúrulega algjörlega búið, það ætti að vera það. Kóngur F8, já. D6. Þetta er eiginlega bara sprikk, sko. Kóngur F6 byttinu, ha? Já, og þá... Hann á ekki reyna, Þetta er ótrúlegt. ótrúlegt maður. Kóngur F6 bara orðið mát. Drónin getur hvergi skáka Þetta er ótrúlegt, já. og hann kemst hvergi tilbaka vörðinu. Þetta er svakalegt. D6. Algjör sprikkleikur. Hann hefði vantilega bara þetta vekja upp hér. Ég getur vekið upp drottningu og það er það bara vantilega jafntefli. Já, líklegt þráskúk. Vá, þetta er rosalegt. Já, ótrúlegur. Ótrúlegur endur. Heldur lífi í þessu og þá erum við eiginlega að fá hálfgerð úrslit skák. Já, þá fáum við Jóhann og Hjörvar í næstu. Magnað. Mér er það að já, Bragi vinnur hann að Hannes. Jón Kristinn leggur Andra Ás. Róbert Lagamann leggur Guðmund Gíslason. Og Gunnar Rúnarsson kominn í þrávinningan sem við báðunum. Lekkur Arni Gunnarsson sem er algjörlega heillum horfin eftir góða byrjun. Þetta hann í mótlæti og í staðið að vera í baráttunni þá var hann bara alveg dottinn úr henni. Það var lengi vel bara í öðru sæti eftir Hjörvari, ef maður rétt. Og Vignir leggur Guðmund Kjartansson. Já. Vignir er alltaf sigur. Það var að skella stöðunni. Já, það stillum við næstu. Já, skella stöðunni. Stöðuna hérna. Sjáum töfluna hérna. Sjáum við 10 hálfvinningur hjá Hjörvari. Jóhann í öðru sæti með 9 vinninga. Þeir mætast í næstu umferð. Það sé alveg pottþétt. Bara sjá hann til öryggis. Hjörvar með kvitt á Jóhann í næstu. Hjörvar með kvitt á Jóhann. Þetta er algjör lykilskák fyrir mótið. Jóhann verður að vinna. Annars, já, er þetta orðið ansi erfitt. Ef við fyrir í þriðja sæti þá var Davíð Kjartansson með 8 vinninga. Það er 2,5 vinningur í Hjörvar. Skákin er að fara af stað, hún er komin af stað, það er kóngsundri, það kemur ekki á óvart. Jóhann mikið verið þeirri byrjun, seinni ár. Já, þetta er alveg bara þannig. Jóhann verður að vinna þessi skáka og dreifa möguleika. Og Hjörvar að tefla þarna svona vinsæla leið með H3 G4. H5, já. Ok, þá verður vantilega Hjörvar að leika G5, ekki fyrir að drepa þetta. Getur hann leika bara við, þetta er H2. Er það eitthvað leikur? Já, það kemur bara H4. Ok, Jóhann fær hérna betri tíma í byrjunni. Já. Skiptir máli. Það skiptir miklu máli í rauninni. Þetta er series 5.
vantarlega. Nei, það er bara D2 eða eitthvað svona. Kannski óþarri. D6. Æja, þetta verður svona dýnamisk skák. Hjörvar fyrir D-línuna. Óttar að fara að vinna eitthvað peð. Jú, hann tekur. Já. Getur væntanlega ekki dreifð með riddara og þetta er Já, þetta er F4 peðinu. Þetta er með drottningu. Já. Smá snúið að valda þetta. Spurning hvort hann geta með. Ég held að hann myndi gera þetta og drepa D6 skák á C2, drepa svo E3. Já. Reyna að fá eitthvað mótspil. Já. Jafnvel, já. Það er eitthvað góða riddar á C5. Verður peð undir. Líklegast með nóg mótspil. Já, drottning dreifð D6 riddar C2 skák. Það verður nú leika kongur F1. Drepa E3 með skák. Já. Verður svo að fara í uppskipt á drottningum. Þá er svartur peði undir en með. Já, ég held að staðan sé alveg í fínu lagi, sko. Þá getur stökka stöðinu samt, sko. Rittar á C5 verður algjörð stórveldi, leikur svo bara biskup E6 og Já. kemur hann út. Spurning hvort það vinni þá stöðu, það er annar mál. Já, það er aftur annar mál, en samt svona. Já, pínulítið klunnuleg staða eitthvað pítið með meðstöðum svona. Jú, hann fer í þetta. Já. Hann kann skrýta hann að gera. Hjörvar ekki dölur að vera myndið á okkur. Nei. Það skiptir alltaf með hallatölur. Já, kóngur G2 ætlar að komast á D-línuna. Já, spurning hvort stöðuna maður myndi velja hérna. Já, ég er ekkert alveg sem ég myndi vilja vera með hvítt í þessu. Það er erfitt að nýta riddarinn á C3 og fella peð á E4. Já, þessi rittar að C5 með algjört stórveldi. Tæknilega vandamál fyrir hvítan. Stóra spurningin er kannski hvernig Jóhann bætir stöðuna. Já. Það er aftur annað mál, sko. Kannski ekkert sérstaklega biskup F8 eða rókurinn fer eitthvað þá þarf hann að valda peð á E4. Já, það var E5 aftur onni. Það er kannski. Já. Þannig spurning hvort að Hjörvar geti bara verið skynsamur núna og bara beðið rólegur og láti Jóhann finna upp á einhverju að gera. Láti Jóhann taka einhverjar áhættur í stöðunni sem hann verður að vinna. Já. Kongur B6, ok. Það var kannski ekki óvillust. Þetta er A6, já. Setur á C4 peði. Hjörvar valda það. Rittar að vera B4. Já, hann Ef A3 þá er rittar á C2, þetta er bara svona tilbúið tricks. Alltaf næst að rittar á C6. Ok, nú kemur við. biskupinn vel á C5. Já, þá er hrókurinn af. Nei, hann kemur B5 fyrir ekki. B6, hann er svona. Hvað er hann Það átt? er onni í F, já, hann gefa það. Hann getur ekki byrjuð C5 og dreipið á F2 í staðinn. Þá fellur kannski, já, svona G5 peði, jú, það fellur þá. Getur hann valda, þetta er D1 eða eitthvað. Er það passíft, þá getur eitthvað síðan skipta með nei. B6 og fókurinn inn í króðu. Það er alltaf ljóst að Jóhann er að reyna að hrista aðeins upp í þessu og fá einhver vinningsmöguleika. Og við erum allt í einu konum með aðra keppendur hann í mynd. Það er eitthvað dottið út af það. Þannig að við ætlum bara að rétta með hann að losa okkur við á hérna og Já. Hannes er búinn að leggja andra á. Skáksnir kannski skiptir ekki miklu máli hjá okkur. Það er að gera sérna Hjörvar er búinn að fá þetta E5 peð og Jóhann er búinn að fá þetta E3 peð og hún er komin á D6.
Hann drepur á G5, nú hann hefur þurft að reikna eitthvað. Gengur riddarinn bara F7, hann drepur á G6. Ég er ekki viss um að þetta hafi verið góð leikur. Byttu nú hægur. Biskup finnur 6 setur á riddarann. Hvernig leysi Hjörvar þetta? Leikur E5. Sjá það ekki, nú getur hann að fara aftur á G5. Og svo sem heldur áfram að vera þessi peð undir og með einhverja bætur líklegast. Býtu, hvert er riddarinn? H4. H4 getur verið sterkur núna. Já, þetta er mjög sterkur. Gerir það. Sjáum eftir biskup H6 kemur riddur í E7 skák. Og ef biskupinn fyrir á D8 þá sleppur riddarinn alltaf á F4. Sýnist þér að vera klóra sig út af þessu hérna. Þetta er F4. Það er hann í H5 í kjálfarið. Hann er að klóra sig út af þessu og eiginlega bara nánast tryggja sér sigurinn. Já. Ég er ekkert nánast, hann er að tryggja sér sigurinn. Já, það er Þannig að það komið 2 halvan og 2 eftir. Já. Ef þetta fer svona. Býr við. Drepur þarna já. Og Hjörvar allt í norðin skipta minn undir. Það er fullt af peðum. Með fullt af peðum, já. Það heldur smá líf í mótinu undan við jættarlið en Já. kannski ekki miklu. Nú kom eitthvað, mát bara. Nei, hann drepur hana. D6, hann verið mát. Var þetta rétt ákvörðun? Nei, Hjörvar hristir hausinn sjá við. Var ekki ánægð með þetta. Gaf D6-peðið. Það var óþarfi. En nú verður mjög erfitt fyrir... Við höfum kannski ekki spáð mikið í því en menn eru kannski ekkert mikið að vinna þessu upp á tímanum í þessu. Þannig að þetta verður mjög erfitt, Jóhann held ég. Síðan hann 5,8. Þessu upp í 6,2. Aftur í 5. Þannig að hann verður bara þessu bíli held ég. Já. Það er mjög erfitt að eiga við það. Fast fyrir tíman ekki. Ég er ansið hræddur að það getur orðið banabiti. Já. Það var í vandræðum, frá getum B7 og D6 var alveg hóttu líka. Já. Þetta... Hjörvar að tekja sér sigur. Samkvæmt okkar útreikningum í mótinu. Já, tryggir þetta Hjörvar bara sigur í mótinu. Það að Jóhann hafi fallið á tíma hana. Líklega var staðan ennþá góð hjá honum. Já, nú bara... er enginn sem getur náð þeim. Davíð vinnur undan gegn hérna Jóni Kristni. En hann er 2,5 minningum eftir hérna, það dugir ekki til. Þetta er ekki til, sko. Það dugir ekki til, sko svona. Við fara allt hjá okkur í jafntefli hjá Jón Þorri og Helga Árs. Að kíkja á einu skákina sem er eftir í umferðinni. Það er skák Arnars Gunnarssonar og Róberts. Og jafnt í liðum. Og Arnar hugsar. Arnar held staðar á lestinni. Já, kom hann að, hvort hann ekki tapa bara 3 rauð allt í einu. Já. Sýndist það á öllu. Bragi, hvað gerir Bragi Þorfinnsson í þessari ferð? Hann vann Guðmund Kjartansson. Svakalt jójumót hjá Braga. Leggur hérna Guðmund samt. Arnar Róbert einaskákinn sem er eftir í þessari umferð. En, já, mótinu er einu lokið. Hjörvar Steinn hefur 2,5 vinningu forskott. Já, Og bara það er eftir þannig að það er enginn sem getur náð honum. Það er bara spurning hvernig fer með næstu sæti í rauninni. Jóhann og Davíð jafnir eru þetta. Við vorum ekki búin að koma inn á verðlaunin í mótinu. Það eru vegleg verðlaun í mótinu. 5 penningarinn hefur rétt. Já, Freyðursmót Landsbankans, auðvitað styrta Landsbankanum. Fyrstu verðlaun 100.000, ef maður rétt. Önnur verðlaun 80, þriðju 60. Og svo framvegis, ef maður rétt. Já. Þannig að jú, það er alltaf eftir einhver að sækjast þarna í hinum sætunum. Svo Vignir er komin í 4. sæti, hann Já, mitt. er góða séns. Já, hann er eiginlega siglir eiginlega líklega að sjá í 4. sæti. Bragi allir í 5. sæti. Out of nowhere, eins og maður segir. Jóhann og Davíð jafnir núna í öðru til þriðja. Davíð á eftir
Hann á eftir Hannes og Braga, syns mér. Ég er ekki að fært ég vil stinja Braga hérna. Svo meðan Jóhann á eftir Arnar og Guðmund Gíslason. Bragi búinn að vinna hérna 5 skákir í röð. Takk fyrir. Arnar er í erfiðri vörn gegn Róberti. Þeir eru báðir alveg að falla tíma. Það er bara spurning hvor fellur á undan, myndi ég halda. Kóngur í F4. Kóngur fyrir hann á F3, já. Tekur hann loksins á D2 en þá fellur G3-peðið. Róbert getur leikið. Já, hann gat nú drepið á D2 og skákað svo á F4. Mista því. En nú var þetta að leysast upp í jafntefli, syns mér. Já. Sjá ekki betur en Róbert að mista vinningi hérna. En þeir væntanlega kóngurinn fer á F5, já, kóngur A5 og drepur A5. Ef við förum eldsnögt þarna tilbaka, þá vorum við með þessa stöðu hér hjá þeim. Þar sem að Róbert lék biskup F4 en hrókur drepið D2 skák og svo biskup F4 skák hefði unnið hvíta hrókin. Sjáum stöðuna eins og hún er núna á skjánum. Já, hér var sigurvegari Jóhann og Davíð með 9 vinninga. Þeir berast um annarsætið. Vigni Vatnar í 4. með 8,5. Og Bragi Hallgeir komin í 5. sæti með 7,5. Vann 5. skákinu í röð. Já, ok. Það var bara skelfilegt mót framan af en er að koma sér í séns á að vinna velun. Þannig að glæsilega gert hjá honum. Við ættum kannski fá þá næstu, fyrst að Hjörvar er búinn að tryggja sér sigur. Fá Braga og Andra Ás. Við hefum ekkert séð Andra. Já, svo er hann að ná öllum í þessar útsendingar eins og hægt er. Bragi þarf að vinna til að koma sér í verðunarsæti. Það má allavega alls ekki tapa. Jóhann hefur hvíta Guðmund Gíslason, Davíð Svart og Hannes Stefánsson í baráttunni annarsæti. Já, við verðum að stilla henni upp í Braginn Andra. Það er komið af stað. Næstu er hérna. Já, Bragi með þetta Jópa á London. Já, ef að sjá það þess. Þetta er eins og mót á C3. Það er svo bara H4 H5 bara. Já, það er bara Já. Það er svona internetsíllinn í dag. Það er bara setja pressan á menn, fórna snemma. Bragi er heilum skiptamun undir fyrir, já, myndum við segja teljast óljósa bætur. Já, ég til nokkuð ljóst tölvuforritin eru ekki að samþykkja þetta hjá Braga. Nei, líklega ekki. En skák snýst ekki alltaf um það hvað tölvunum myndi að gera. Því að þú þarf að tefla við anstæðing sem mannlegur. Já. En já, ég myndi nú ekki hafa einhverjar stórkostlegar áhyggjur með stöðuna. Er ekki bara að langloka á? Já, ég hugsa það. Náum að loka, sem þetta er best að fyrir H3 á kvitum, að náum að loka bara með það líka E6. Það er einhverja riddaramannaverðingu, það þarf að leika E5, sýnist það. Bragi kemur í F fyrir það. Þetta nefndi vandræði með drottninguna, drottning B6, biskup C7. Saka sem er að tefla upp á. Spurning hvort að Andri ætti að leika fyrst. Þetta er G7 kannski svona, þetta ekki. Óþarfi. Nú kom F6, hann vill leika F5. Nei, kannski er þetta bara fínt að leika F5 og loka búðinni. Ef hann er því, þá er þetta nú þessi fínt. Biskup C7, drottning C8, já. Og hvað svo? Bakkar það. Bakkar hann G3.
Bara ég ætla væntanlega að leika E4 og opna tafli eða riddari F4 getur komið líka. Svartur leikur vantarlega F4 núna. Já, og spurning hvort hann leiki bara E4 og reyna að opna allt bara upp á gatt áður en Andri næra. Hann er að koma með skjól. Já, Hann hefur riddari F4. Það fyrir vantarlega H5 í kjölfarið. Þannig að hann uppskiptum á hvítarittabiskunum, þá er þetta svolítið veikt. Þannig hvað ætlar Andri að gera? Bakka á F þetta. Andri ekki náttúrulega strik, þannig að þetta er svona tekjafæri fyrir Braga til að komast á pallinn. Andri einungis með 1 vinning. Kóngur B hérna, já. Jájá, hann segir bara að svartur sé í vandræðum með að svona virkja mennin almennilega. Þetta er hann D7 og löngkrókun sé samt ekki eitthvað laust. Eða hvað? F5. Skal ekki það segja. Það kemur til greina að leika bara biskup E5 og svo jafnvel E4. Já, það er kannski mikið. F5 er kannski áhugaður leikur. Bragi er örugglega komið með svona stöðu típu sem hann hefði viljað fá upp í skákinni. Mikið líf og treyst á það að Andri sé kannski ekki í góðri æfingu. Já, þá fyrir tíminn að skipta máli, en Bragi þarf þá nú að halda tíma á hóskotinu og missa það aðeins niður. Orðin nokkuð jafn. Hvað getur Bragi töfrað fram hérna? Þeir í F5 leikir riddari F4 með hugmyndin biskup H3. Já, eða biskup D3 og biskup H7 líka, Já. kannski eitthvað tókun eitthvað klunalegur. Það er mín spá, hann drepa F5 og leikir riddari F4. Já. Andri er mjög hugsið þarna. Hann tekur tveggja handa. Já, já. Það er mjög ópraktist að þú þarf að fara niður í músuna. Já. Mitt. Þetta vanir netverkum fara ekkert mikið af músinni með hendurnar. Bragi verðist alveg rólegur. Hann gerði það, já, eins og Ingvar spáði fyrir riddari F4, hendur kollanum inn á og hótar, já, ýmist biskup D3 eða biskup H3. Biskup sér 4. Einar 4, takk fyrir. Já. Ítir mennum hérna. Ítir áfram á miðbárinu. Drenguna 5. Þetta er bara D5, hann drefar á skítarinni, drepa á E5. Já. Er ekki Andri aðeins að laga þetta núna, mér sýnist það. Já. Ég taldi óþægilegt að, Þessi leppur. já, þessi leppin á F4, hann leikur frá D2, já. Hóta mát á D7. Þetta er ekki, Spurði hvort það leiki bara biskup G7 og fela kónginn á F8. já, það er endars mjög aðeinsvægt. Reyna að skapa sér eitthvað mótspil í leiðinni á drottningavægnum. Gæti mögulega leikir flóku B8 og sett pressu á B2. Þessu G7, dronning D7 komur að fatta C4 kannski. Nei, það er hún í F4 líka. Já. En Andri er komin í mikla tímaferði. Já, Ég held að þetta geti kostað hann skákina. Af því eins og við höfum séð þá erum við ekkert mikið að vinna sig upp úr þessu. Og Bragi skynja það, teflir hratt. Já. Það er að henda þessu riddara vantarinn á E6. Þá, já, getur hann það. Þetta er 4 og vilja 5. Óþægileg pressa núna á svartum. Já. Biskup á 3, þetta er svona, Óþægilega leikir sem að Bragi á bara til þess að, já, fyrir ykkur að ringja ekki. já, já. Bara til þess að Hann halda pressu. fættur á tíma, ég. Riddari F6 skák. Hvor. E til F6 og taka D5.
allavega vinnur skipta myndi Tekið upp aftan hana. Já, einmitt. Það mann yfir. Það var þetta búið. Að tíminn að kosta. Þetta er mikilvæg sigur í Braga. Jóhann og Guðmundur Gíslason í jafntefli. Það geti kostað Jóhann í barðanum annarsætið. Eða hvað? Hvað gerir Davíð? Er hann búinn? Davíð vann. Helgi Áss vinnur Hjörvar, það er bara seint. Það var alltaf að tapa þegar maður búinn að tryggja sér sigur. Já, einmitt. Davíð Kjartansson vinnur Hannes. Já. Við erum komið með hérna á skjáinn skák Róberts og Vignis. Vigni er náttúrulega í efri hlutanum. Er peð undir. Með nokkuð erfiða stöðu við sjáum að Róbert hótaði drottning H7 skák. Nú er hrókur G6 vofir yfir. Þetta er bara F vinnur drottninguna. Þannig að Róbert er að leggja Vigni af velli. Já. Að það setur strikreikningi líka. Já, Vigni var í einhverju baráttu þarna, sendi. Já, þá vantar mig Magnús Örn gegn hann er tefnilega Arnar. Guðmundur Kjartansson leggur Guðmundur Rúnarsson, Gunnar Freyr Rúnarsson, afsakið. Í síðasta skákinn sem að er eftir í umferðinni, það er skák Magnúsar og Arnars. Já, þeir hafa nú margar. Hildina háð í gegnum tíðina. Já. Arnar eins og ofta áður með tölvöld betri tíma. Já, hann er eins og við talaðum góður í. Alltaf að vera fílagambundurinn. Ef að sjá kannski, já. Já. Fílagambindurinn, það er svona DF með þessar stöðu, password. Sem Arnar hefur telt mjög oft. Ég veit bara um 2 íslenska skákmenn sem hafa telt þetta að einhver ráðu. Þeir eru báðir í þessu móti. Já, Arnar og Gunnar. Já. Við tökum Arnar og Gunnar. Arnar og Gunnar. Nei, það við erum nú að grínast, þeir eru ekki þegar. Þetta lítur nú, eða hvað, þetta eru að fá F4. En ekki bara peði yfir. Það er bara peðið yfir. Bara, betur tíma. Fórna peðið öðruleik og enda peðið yfir. Já. Getur dreipið að H3 en þá fellur F4 peðið, þannig að kannski skynsamlegra að leika. Já. Já, Arnar vinnur þetta, Mjög gott tímafórskot líka. Já, sigur í þessum aðstæðum. Hefur ekki ráð fyrir að þú verður niðurstaðan. Þá er, já, hér búin að vinna. Davíð, já. Já, þetta er að færa. Það er nefnilega mikilvægt skópin bara að það færist núna upp aðeins. Já. Búin að jafna Vigni í fjórðans. Það eru nokkur tíkallar. Það munar að það. Já. Á þessu síðustu vestu. Magnús reynir að halda stöðunni saman. Þetta er erfitt fyrir Arnar að komast í gegn. Hann leitar eftir uppskiptum á hrókunum og sjá eftir hrókudreipi C, svo kemur hrókur D1 skák, vinnur hrókin, þannig að hann verður að fara í uppskiptin. Sétur bara, já, kemur svo með upp á D5. Já, fríar þá drottninguna til þess að kannski komast inn fyrir valda einhvern musla. Spáði því sennilega en það gerir hann ekki strax. Já, hann gat farið í kaup með drottning C5 en þá hefði hvíti kóngurinn komið tímalega til að vinna F4-piði. Hann gæti ekki farið í það. Það þvingar að fara, já, er það... Kóngur í E6. Nei, við hafa Ronny Gísar líka. Já, hann verður að drepa á F4. Er þetta farið að fara... Hann verður að drepa á F4. Strykja út í tölunni? Og þá... Kóngur drepa, biskup H2 tekur á E4 og þá er... Það er bara óljóst hvað gerist. Af því að hann þvingar í uppskiptin. B3. Já. Þetta er bara jafntefli. Er einhver að fara að gera eitthvað? Eða svarta kannski vandræðum? Sko... Á hann ekki bara leika D? Nei. D5, kóngur D4, kóngur D6, B4 og þá var hann ekki tempo. Já. Kemst kóngurinn í gegn. Arnar má aðeins passa sig hérna. Já, hann er bara algjörlega missa tökið næst þessi skák.
Líklega vel að. Leikur A5. Spurning hvort að D4 góða leikur. tíma... Hann hafði leika bara á 0 sekundum. Vá! Hann er ekki leika Nei, Það var Magnús vinnur. Já. Setur strik í reikningin. Já, Arnar hefði nefnilega átt smá séns á önnasæti, nú er það bara farið. Við fá upp stöðuna, við erum að uppfæra hérna jafnóðum eða að gera eitthvað besta í því. Já, það er komið inn. Við erum hættir að hugsa í Hjörvar, hann er búinn að vinna. Hann er bara að vinna. Það er búið, hann tapar fyrir Helga Áts, skiptir ekki máli, 11,5 vinningur. Annarsæti er Davíð Kjartansson eins og er. Já, ef við kannski fá Davíð og Braga í síðustu. Já, fá Davíð og Braga síðustu. Það er skák, báður að tefla upp á velun. Jóhann Hjartarsson í þriðasæti með 9,5 vinning. Og Bragi mitt í fjórðasæti, ásamt Vigni Vatnari með 8,5 vinning. Og svo er Jómöktar sem að geti strittin í 7. sæti. Hann er svona einu sem að Guðmundur Kjartansson geti náð þeim, en Jómöktar er einu sem geti komist í topp 5. Þú segir nokkuð. En menn er að tefla henni upp á, já, bara hvar þeir endi í töflunni. Við erum komið með á skjáðin Davíð hvítt á Braga. Jóhann er að tefla við hvern? Hann tefli við Arnar með svörtu. Arnar, já, hættu að hann tefla ekki vel svona eftir hrakfærir síðustu umferða, þannig að Jóhann í kjörstöðu. Davíð með sigri tryggir sér annarsæti sem var náttúrulega frábær árangur. Gríðarlega sterkt mót. Hvað erum við margar stórmeistara hérna? Við erum með 1, Fullt á 2, stórmeistara. 3, 4, við erum með 5 stórmeistara. Já. Þú slýsum þetta Guðmundur Kjartansson sem áður stórmeistari. Þannig að annarsæti hérna hjá Davíð Kjartanssoni væri algjörlega frábært. Við sjáum hérna fyrir svona glögga áhorfendur að Davíð virðist vera á einhver sólarströnd. Já, eða hvað? Hvort hann sé að spila eitthvað með tæknuna þarna? Við erum svolítið að spila með þessa bakgrunna. Ég held að Bragi sem er bara heima, sko. Davíð með blaktandi pálmatré hérna fyrir aftan sig. Riddari C3, já. Þetta er orðið að svona hálfgerðri hollenskri vörn eða drottningarindveri. Já, Bragi, ég get þetta svona stöður, ekki bara riddari Nja. Nú sjáum við að Smáveginn eða eitthvað. ef hann leikur D5 núna, gæti Davíð drepið og drepið á E4 en þá riddari A5. Já, hann drepið þarna, já. Ég er hún í F4. Auðvitað. Gleymdi því. Já, ég líka. Þannig að þetta þýðir að Davíð verður að drepa tilbaka. Já. Já, hann getur ekki dróðum D, en það var hann bara með miklu verið stöðu. En það er spurning, E-drepur, hrókdrepur F4, getur hann eitthvað unnið E4-pið, drottning E3. Getur hann gert ýmislegt. E5 jafnvel. E5 í alls konar. Þess vegna hrókur H4 og halda valdapiðinu. Já. Þannig að þetta lítur vel út fyrir Braga núna. Þetta var, já, dýrkeypt taktískt skotana sem maður fann. Og svo hvernig Vignir er að tefla við, hann er alltaf í 4. til 5. sæti með Braga. Vignir er að tefla við Magnús Örn með hvítu. Já. Hann leikur drottning D1, já. Getur bara Bragi drepa. Já, nú finnst mér þetta auðteflulegt á svarta. Það er drepið og C5, D5 í einhverju röð. Já, mér sýnist Davíð vera að hrista hausinn núna. Jafnaði með stöðuna. Bragi mjög Er þetta yfirlega. ekki þitt skáknir? Já, Davíð sem við höfum. Nei, hann var áðan. Já, við náðum hann maður. Bragi er búinn að vera eitthvað skiptið, já. Slókum B1 og nýja B2, já. Já, hvítur er alveg ótrúlega sér. Já, hann liggur ekkert á að íta liðnum, svartur. Getur svona valið hvernig hann ætlar að íta þessum peðum. Það er alltaf greinlega bara undirbúið sig. Ég er nú ekkert þess með A5 að því ég held að þessi eðlast að leika C5 og svo D5. Það er nú síður vilja veikja þannig. Já, einmitt. Það getur hann eitthvað veikir, þetta er allt svona
Hvað það er. Hvítur sækir ekkert á B6 en það getur kannski alveg leikið í samt, bara hrókur D8 C5 D5. Já, einmitt. Ef að svörtu miðborðsbeðin komast að stað, þá er þetta orðið ansi strembið fyrir Davíð. Já, Davíð líka, hann hefur ekkert mótspil, sko, það er alltaf. Það er verst að vera liðið undir og Já. mótspilslaus. Bragi samt svolítið kærulaus á Já, tímanum. já. Hann gaf sér alveg hálfa mínútu fyrir drottning F7 sem er nú... Já, hann er aðeins svo mikið komin í að hræri kaffinu og slaka á, sko. Þá getur verið stutt í að menn missi tökin. Við hefum séð menn, já, missi tökinu á alls konar stöðum hérna. Hjörvar innsigla sigurinn með sigri á Jóni Kristni og Þorgeirssyni. Öruggur sigur eftir allt saman hjá Hjörvari, það er ekki hægt að segja annað. 12,5-15. Já, ansi gott. Og önnur tapskákin kom ekki fyrir hérna, já, eftir að sigurinn var treiður. Einmitt. Jokko fór 7 líka, það er nú alveg bara á vel við unna, erfitt mót náttúrulega. Já, einmitt. Hann átti þarna góða kafla. Hann hætti í þrjárskaki röð og komin í toppbaráttu snemma. Náði ekki að fylgja því eftir. Já, mér sýnist bara að ég bara verið að tefla þessu herfóringi, ekkert að Já, rugga bátnum nýtt, bara stillir upp á F-línuna og gæti mögulega að fara með hrókinu yfir á G5. já, það var hvítur að veikja sig, töluvert. Já. Já, þetta er eiginlega alveg. Gæti líka hrókur F3 bara svona til að vera töffari. Já, bara stríða hann. Stríðan maður. Já, hann mætti hann ekki drepa út af Etur bara F3 og máta G2. Já, þetta er ekki skemmtilegst aðkvæmt. Nei, já, hann reynir að fara eitthvað mótspil, hann kemur hrókur G5, já. Hvernig, það er nú ljótt að þurfa að leika eitthvað svona leik. Já, það er ekki fallegt. Drepur þetta, nú getur hann planta hróku F3 og svo víðurinn. Já. Svo líkur ekkert á því, hann getur gert það svona. Það er hendar. Sér líka biskupinn á B7 gæti farið að spila inn núna þegar skálunan er orðin opinn. Ef að miðborðið opnast. Það er ekki alveg auðvelt að komast í gegn á kóngsvögnum, en Einasti Bragi þarf að gera er að passa tíma. já, ég held að það sé aðmálið. Við höfum komið inn á áður að Davíð er gríðarlega úrræðagóður í knattskák. Jón Viktor og Hannes með jafntefli, þeir eru jafnteflis kongar mótsins. Já, ok. 3 jafntefli hvor. Já, þó ekki fleiri en það. Ekki fyrir það. Það er nú skemmtilega við hanskakinu, það er lítið jafntefli. Við sagðum að 15 skákum að menn eru mest að gera 3 jafntefli. Sýn nú hvað hanskaki getur verið skemmtileg. Já, Bragi, hann fór til skiptamenn, Já, hann Davíð. eitthvað er hennar síst upp í þessu. Já, við höfum séð það, hann er góður í að fá mótspil. Nú fer að vera spurning hvort að Bragi geti bara dreipið á F2 og G3. Já, getur nú alveg að fara að því að hann byrjar á kóngurshásu. Hann er mikið í því bara að vera varkálum og leika svona profílaxisleikjum. En ég myndi bara dreipa F2 þetta. Svo getur F2 byrst fyrir G3 og okkur F5 reyndar. Já, það er ekki skjóðfæri, tekja þetta tilbaka, take back, Take back. okkur F3. Já, Nú hóttar hann að dreipa 8 G3 og fara að máta. fórna sig í gegn. Fórt sig gegn, skáka G1 og G2. Já, það verður Gunnar Freyr Rúnarsson, jafntefli við Róbert Lagamann, fær þá eyðileggur spannamuna, ég sagði þrívinningar hafa 3 hálfan. Já. Sem er bara mjög vel gert. Stigarast til maður mótsins og hans er rétt í gegnum undamóti. Bara tefla upp fyrir stig. Já, 300 stig í hverju skák. Já. Það er ekkert grín. Hún leti Bragi hans á stöðunni, drepur á G3 og hann er skipt nefur og með 2 peð í þokkabót. Já, ég bara sé sérst núna með hugmyndir að drepa svona G3 og E3. Já, einmitt. Hann Gerir þetta svona? drepur strax, já. Það er nú þarfi. Já. En þetta hann að vera kólunni samt. Fókur að finna F3. Já. Spurning hvort að, já, fer ekki F3 að
Vildi ekki lega ykkur Patrik. G5 kom bara í 5. Já, það Svo sýtur kom hann. bara 6. Þetta er að peða stoppar þetta mótspili. F3. Það er líflega gert hjá hann. Kongur Þetta er F4. alveg stormistæra tækni hjá Braga. Ég verður að búast. Guðmundur Gíslason leikur Helga Árs. Ekki gott móti Helga, 7 vinningar. Og Guðmundur Kjartansson leikur Andra Árs. Skelfur móti Andra. Hann kom nú inn á mjög stöðu fyrir vara. Já, Það var nú svona aðeins oft að ég til dæmis hefði ekki viljað taka þátt í þessu nema að vera í einhverju smá formi sko. nei, Bara undirbúa byrjunin og það er eitthvað varum að fara. Það er Akkurat. ekki. Þetta er það hart mót að maður vill ekki vera þetta. Já, láta svona nánast hreinsa sig út sko. En Bragi er bara að sigla sig heim hérna já, og fá önnur úrslitin hérna Jóhann leggur Arnar og er þá að tryggja sér annarsæti. já, En 2 vinningum eftir Hjörvari. já. Núna er alltaf flott mót hjá Jóa en bara Hjörvar algjöru sérflokki. Algjöru sérflokki. Bragi er að leggja hérna Davíð Bræðurinn Davíð. og Vignir, já, það síðan skanki Vignir Magnúsar, náðu henni upp. Er eitthvað eftir í henni? Og náðum við skottið þeim bara. Það er mjög skottið að þeim. Þar er Vignir að tefla upp á að ná að jafna í 5. seti, þá næra 4. seti held ég, já, önnur. Hann er að tapa Hann er sér. að tapa fyrir Magnúsi. Það sé óumflýjanlegt. Já, mér sýnst að það er eiginlega engin vandræði hérna. Og Magnús er með nægan tíma. Já. Þannig að ég ætla að gera svo djarfur að fyrir að slá það inn. Já, þá var þetta ekki flókið. Þá var Bragi bara að tryggja sér 4. sæti. Já. Ótrúlegur árangur, hann hérna... Hvað fekk hann eiginlega í lokinu hérna? 1, nei, maður segja, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Hann vinnur 7 síðustu gangina. Já, vinnur Jóa í 9. umferð og svo bara allt Og þessu. það bara spólaði í gegn. Já. Það er alveg magnað. Vinnur 4 bara algjörlega skelfilega móti. Og upp í verðlagsæti. Ég held að frúið er á núna. Já. Búið út að borða það veit sko. Það fengi ræði í hálfleik. Já, já. Bragi. Já. Og þetta er það. Þú þarf að gera betur hérna. Og þetta taka tíma hérna. Í eitthvað skápmót. Já. En við skulum sjá loka stöðuna í friðursmóti Landsbankans 2020. Hún er komin hérna á skjáinn og við sjáum eins og hún er búin að fara yfir Hjörvar Steinn Grétarsson öruggur sigur í mótinu með 12,5 ring Já. í 1. sæti. Jóhann Hjartarson 10,5 í öðru og Davíð Kjartansson með 10 vinninga í 3. og Bragi 1 í 4. með 9 hálfan. Já, sjáum þá, já, Vignir virðist hanga 5. sætinu á stigum, Jón Viktor og Guðmundur náðanum Já, af vinningum. já, Svo kemur miðjumóð hann er 7,5. Helgi Arnar, Jón Kristinn, Magnús Örn og Róbert Lagamann 7 vinningar. Guðmundur Gíslason 5, Gunnar Rúnarsson 3,5 og Andri Árs rak lestina með 1 vinning. já, Skemmtilega mót, það er svona mjög lítið að við hefðum fengið einhverja spennu hana. Jóhann hefði nú já, náðarlega Hjörvar en Hjörvar bara hann er bara bestur í hraðsökinni. Hann er grjótilegur. Það er ljóst. og við óskum Hjörvari Steini innilega til hamingju með sigurinn á mótinu. Glæsilegu sigur á þessu friðursmóti Landsbankans. Íslandsmeistari í netskák og núna Já. hraðskák. Einmitt. Og þá held ég að við förum að láta þetta gott heita hérna Skáknámið Íslands. Já, það er ekki hægt að sýna frá nefnum afhendingum. Nei, því Það miður. er kefli gerðin netið. En við þökkum auðvitað keppendum fyrir þáttökuna og ykkur áhorfendum fyrir samfylgdina í dag. Já, og smá byrjunar örfleikar en svo kom þetta gott flug og Já, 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 gekk bara mjög vel. Og vonandi að minn hafi ránað með þetta. vona það. Þannig að við þökkum fyrir í dag. Takk fyrir áhorfið. Síðan. Takk sér. Bless.